Jotono kaham no tongbaina hinwi. So, haino hai tini nini bwskango ang ma phaikha. Kok kaisa kainwi haino kok lab salainai hinwi sanja jora. Tai sarik sarik pang jora ba. Kha khlai joto ani viewers rok kaham kwrwngno tongbaina hinwi. So, sab sabo line o tong, ano kisa comments khlaigra di. Kok lab salainai tini chwng jotono pal baksa khlaiwi, ani joto viewers rok bai baksa. So, joto ani viewers rok, please comment khlaijadi, sab sabo phaikha. Tao phano kebo phaiya ko phaikha. Hwnkhe, so, jotono no hambai. Kok khe tei salainai tini chwng chini live ni bisingtwi. Hi, hello. Phai kaham, welcome. Welcome, welcome, welcome. So, sabo sabo phaikha. First of all, kisa like khlaigra di, je je phainai, please. Do je phainai kisa like khlaigra di, sabo sakang bariya. Ang monorok bai kok sanai. So, ani bayap song bahai tongbailai. Kaham no tongbaina hinwi kha khlaio joto ani my dear friends, ani takhuk tei bukhuk song. Hi, hello everyone, hi. Belai no hambai, like khlaimani bagwi two likes, two like, two like, two like ho gaya. So, teibo like khlaikhe sab sabo phaikha, please comment bo khaidi. Taki ang samani bagwi Malo Busy, welcome, Barbie Toys, hello Barbie Toys. Barbie Toys aa gaya hai, welcome, thank you so much. So, joto viewers song, sab sabo phaikha do, please kisa comment khaigra di, ani mare kiching takhuk tei bukhuk song. Tini haino hai Gaming Mato, hi dara, hello. Hello, hello, bahai sagra dei do. Matong Gaming Omega bai. Ano miya o sabjani kaisa comment khaikha. Ang bini comment no ang kisa ulta reply khaijakha, ang belai no afsus aboni bagwi. Hinkhe ang tini o borokni, o takhukni comment no ang fulfill khlainai. Okay, ang pura kok chaitonai sanani bagwi. To, TISF rok 24 February ni simi lahar kasu napu. Kaham no kasuna bo nango. Chini manthai no chwng manani bagwi ba ma kasunai no haya diba mwnai. Kok kwrwi. Bas chwng sudu kaisa kokno kasunani hinwi sudu kasu kai simung ya. Ba buini kokno kisa khanawi no chwng chini lama kasumano chwng yakar painai amo hai bo wngya. Chwng kasunani hinkhe thik khe ma kasunai, yapri selnani hinkhe chwng thik khe yapri ma selnai. Hai diba? Chwng ekbar yapri selkha, mane chwng je samungno chwng manani bagwi yapri selkha, hwnkhe o samungno chwng manaino, manaino chwng bek wngnai chwng o jagani. Amo hai khe yapri selkha hwnkhe kwrak khe yapri selkha khe to kaham kok. Jodi kwrak khe yapri sel manya hwnkhe chwng tabuk sanai, ari ageo chini borok rok sao, mane lamao ang tini omo hai samung khaina bagwi yapri selkha, ba road blockage khaikha. Abo maya sak ang o lama phiyok ya, phiyok di. Hingke abo khe tamo kisa bui sorkar bo saimano bwle na, kisa hingke no, oi, jai hok, Tiprasa ba sapsa kutung wngnai, amphuru khe hambui thangnai hinwi borok uansuknai. But ekbar yapri selkha thik khe yapri selna nango. Amo se. Hingke je ja manya sak kasuna phu lama. Well, abo to kaham kok no. Je maya sak kasunai phu kaham kok no. Ano miya o khoroksa takhuk sabo jani ang pogwi thangkha exactly. Ano khoroksa takhuk ano question khaikha. Chini umoni kok, bukhukjwk, tamo se bini mung Tonusri Tripura ni kok. Ang bini kubui kubui kok no ang bono reply khai manliya. Abono twi ang belai no afsus wngkha. Hinkhe ang chai tongnai tini reply khaina bagwi o takhuk phaikha hinkhe bo jodi ano teisa question khaikha hinkhe ba ang bini kokno twi ang reply khainai. Wngya khe ba ang obono kokno ang tei saliya, ang chup khai tongnai, tai ang nijini kokno ang samung sai tongnai. Hinkhe tabuk je ani oro 62 views tongo. O 62 views ni bisingo takhuk song sabo sabo students tong. Sabo sabo Kokborok Roman script no manani muchungjak, norok sabo sabo thangnai o jaga o. road blockage khaitani sab sabo thangnai eba sab sabo support khai tong abono ano kisa saka khe belai no sanai. But support khaidi eba khaiya no tongdi, je dophano hamjaknai, je chini riti ribasno hamjaknai borok jotono support khainai. O jaga kuno politics kwrwi ya, kuno bini bo omtwi dophao samung tongo ba omtwi jaga bo samung tongo, amo kuno naisik ya wngnai ba amo kuno khel khe kra amono. Phiya ba prai borokno naisik naidi, phainai, nai hiya phaiya. Kintu je buini bosongni, buini logi tongoi dophano hamjagoi hwnwi samung tangnai, borok le phara phaino abo ang sai maya. Phara phaino ya phaiglak. Ani mote khai to 100% ni bisingo 25% borokni upore borosa khai mano. Phaipa mano, no, abo to ang to sai maya, but amsuk asa ya bongni upore. Hai diba, borok sudu bukhuk simi se kwtwi. Sudu chini borokno simi se sakana bagwi planning khainai borok. Chini borokno bai chini hamjakmungno chwngno sakaknani bagwi borok kotokguli kok sanai. Kini chini dophani kaham hamkrai phuru jibono bo sai maya borok, hai diba? Borok jibono bo samung tangwi maya. Hingke kok kwrwi chwng buini chini manthaino manani bagwi buini support da borok support khai khai tamo wngkha ba. Chwng saichungno chwng sak sakno chwng sanai mano. But je hamjaknai bo phainai, students tongo phainai, sabo phaiya tongnai ba jotono phainai, chwngbo thangnai, angbo jodi tongkha khe angbo thangkamo. But ang kwrwini bagwi ang belai no apsos. Ang tongkha khe angbo logi dikhamo o jaga o. Hingke chini takhuk tei bukhuk song comments khaigra di sabo sabo tong, please norokni comments mankha khe ang kok sana muchungo. Kap kasango tini tap, tini saimiya main sere kisa kabang kasangmani tini. Hingke miyao hingke ang mairok chaya. Hingke 11ta ni pore se ang mai chasio. Tini hingke ang dakti dakti mai chawi ekonoi ready wngkha norok bwsa aswk kok sana bagwi. Phiya ba ang tini bisi jora tongglak. Miyao ang prai 3.5 ghonta ni uporok ang tongkha norokni bwskango. Hingke tini hingke ang bisi jora twi tongglak. Hingke jo ani takhuk tei bukhuk song sab sabo phaikha, please kisa comment khaidi. EM chakha, nung khe chakha de bachwi? Okay, sabono sungkha bo, Malobi Vlogs no sungkha bachwi hinoi. Hingke kok kwrwi. Kaham kok, hingke Malobi Vlogs no bo kisa reply khaidi, chini Omega bai nono sungwi tongkha hingke ba. Hingke tei takhuk song kebono kunu kok sungtai tongkha khe ano questions khe mano, sungwi mano, chwng kok salainai, kok lap chaplainai chini ayang di khaiwi. Hingke chini joto takhuk tei bukhuk song bai baksa. Hingke thajung Omega samani, Omega bai samani koi tarik oi samani, 12 tarik, 12 tarik February. Hingke tini koi tarik, tini 9 tarik February. Hingke tei bisi jora kwrwi kha. Hingke 9 tarik hingke tei mone khe tei 2 din no. Okay, hingke tei 2 din hingke chwng jotono thanglainai, mane norok bo thanglainai ang kha kaio. Je tabuk ano je views wng nai tongnai ani takhuk song, norok jotono thanglai jadi o jaga o. Je mansak chaitok di, chini Tiprasani logi rina bagwi. Chwng tini kosto khaimani tongkha hingke, chini kostoni phol buphuru mannai, sabo mannai amo. Chwng to mannai, chwng tabuk manya phano, keno chini bwsa bwtwi song, chini bwsa bwtwi chini sukthai borok muituk mannai. Borok o jorao, o jomanao sanai, chini nanu song, chini dabura song, kokno kok, chini ang tabuk saka jokhon chini sukthaini kok saka khe bo borok chwngno nana dabura no kwlainai bwrwi na, bongni jomanao. Borok sanai chini nana dabura song amswk chini bagwi klai klangmani bagwi, choba khai klangmani bagwi, chini bagwi Roman script ni bagwi je lorai khai klangmani bagwi tini chwng mankha, chwng chini kok bai chwng poriwi mankha. Manthai ta, abo san, abo jesa maya sak, abo sanwi no tongnai go. Tabuk simi ya, phainai jug jugo bo sannai. Phiya ba tabuk jodi chwng sanwi manya hinkhe, chini jug jugo nano chini sukthaini jomanao phano nwng jeswk phano sanwi tongdi, mannani kwrwi. Tabuk chini manthai tongo, tabuk chini manthai tongo, chwng sannani tongo, chwng sano. Phiya ba o jomanao bo tamo sanai, agi o kaisa jomana phaikha, chini nano dabra songni jomanao kaisa Maharaj hinwi phaikha, kaisa Bubagra hinwi phaikha. O jomanao joto thansa wngkha, o jomana jodi kaham khai lorai khaikha khe jotono chini nano dabra song, joto Tiprasa song thansa khai samung jodi tangkha khe tini chwng amswk kosto wngna nangla kha mo hinwi borok uansuknai. Tabukni internet ni jomana, generation alada tabuk. O jomanao hwnkhe 10 generation kawi thanai, hai da? 11 generation, 15 generation wng thangnai. Nwng o jomanao computer tikhlainai, laptop tikhlainai, laptop tikhlai khe computer tikhlai khe thak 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 typing khainai. 2020 buphuru, buphuruni simi Buphuruni simi Roman script no san chini nanu dabra song ni amolo hinwi borok search khaikha hinkhe no joto Google so, website o ya YouTube o joto okhol phaibainai. Buphuruni simi, jephuru simi sano. Hinkhe aphuru borok duration bo check khainai. 2021 o sabo sankha, sabo sabo tomo tomo wngkha, 2022 o tomo tomo wngkha, 2024 tomo tomo wngkha hinwi jede borok naimani pore hinkhe. Aphuru khe borok je tabuk chwng je khoroksa khoroksa chirkhugo kok salaimani, sejalaiwi hamya sawi kok salaimani, aphuru khe borok uansuknai ta. O jomana o chini nana dabra song jodi kaham khe appeal khe khe, jotono thansa khe appeal khe khe, tini chwng amswk kaphrana nanglak khamo hinwi borok uansuknai. Hai diba na? Aboni bagwino joto chwng bujina nangnai. State government no sanya sak, state government no sanya sak kuno manya. State government nuk tong phano riya, jesa khe phano ma san o. Abo sanma to chwng sama sanai ba state government ni thana sankana, hai diba na, bongni thani lorai khe kana, but je tabuk borok cha cha tiga chwngno rina bagwi chini hamkrai se naiya. Chini hamkrai naikha khe chwng amswk jora twi chirkhok rok tongna nangkha ba chini borok rok, chini takhuk tei bukhuk chwng nangya bwle, hai da na ani friends rok norokno sai naidi. Kintu rinai borok, borok rinai, bahai khe riya tongnai ba. Chwng jodi jotono thansa tongkha hinkhe, kotor khaiwi chini lamano chwng, sorry, chwng je appeal khaio, chwng je chirikhogo, abono chwng kotor khe samung tangkha hinkhe, bahai khe maya tongnai mano. Hai diba? Phiya ba chwng chini baksa baksa leaders rok si chwngno doka riwi thango. Tini bai 2-3 din sakangni simi kaisa video viral wng tongkha. Amo tini kaisa video banokha, aboni twiya konai. Hinkhe ang tabukno viral khai ko, hoito ang khana phungo viral khai no abono, public khai no, tabukno ang public khai ko. Video bo amswk kaham khe banok manliya ang tini. Hinkhe amo bagwi ang mane amswk motivate khai manliya o kokno twiya konai. Phiya ba ang je mansa ang try khaikha je ani kokno ang ani takhuk tei bukhuk chwngno ang share khainani bagwi. Miya o ano khoroksa borok sungkha bini kokno twiya konai. Ang kicha phano uansukliya bini kaham kok sanani bagwi, kicha phano uansuk se manliya. Tamni bagwi ang bini upore amswk chajago tang, bini kokno amswk biswas khaikha. Kintu ang tini phungo se nugo. Ang khibi kisa social media bai hakchalo no tongkha, mane koyek din ang amswk mane khel khaijakya ta, bini page rogo hapjakya, nukjakya, aswk saimanya hwnkhe ba. Hinkhe tini ang hotasa nainai mani hinkhe mane ang je miya o comments khaimani, ang je miya o kok samani abo belai no negative ang kok sajakha, sak sakno hang ma tongjakha. Jephuru phano sago ri kwrwi khe lahar ma kasu. Right. Naidi, lai thangmani salo bo Montang Valley o bo chini bukhukjwk khoroksa sakni ri rok khugaya konoi mane wngo khaio. Ma sego nijini hani bagwi, tamni bagwi nijini hani bagwi, nijini hano manthai, nijini manthaino mannani bagwi, nijini hano mannani bagwi. Hai diba? Kintu chwng, ang kaisa kokno sao ta, chwng bumswk jora twi sakni rino chwng ma khungnai ba chini takhuk chwng, chini bukhuk chwng. Agi bo ma khukha buphuru, jephuru IPFT rok borok aphuru choba khai tongo, borok hatai kotoro, hai diba hatai kotoro road blockage khaio. Aphuru chini takhuk song wngkha. Tamni bo wngna nangkha ba? Nijini hano mwthang di narwknani bagwi. Chwng khe tomo hinjak kha buya baksa, lengta land hinjak kha. Kintu Manipur o kaisa bwrwino rape khaimani bagwi, kaisa bwrwino rape khaimani bagwi pura buma bodol, pura langta wngwi phaiya kwnwi Bharat hakotor samung tangnai rok go back, go back hinwi borok chirikhok tongo. Kintu dos Bharat hakotor samung tangnaini dos ya, dos o khoroksani si, hai da, o khoroksani si dos. Je borok rape khaio, je borok samung hamya tango, bini si dos. Kintu bini kaisani bagwino sabo bodnam kha, pura Bharat hakotor samung tangnai. Hai diba? Kintu borok le hinjakya go. Ki borok khe tani lengta wngna nangkha, borokno kudiya mai. But chini borok hwnkhe kisa hwnkhe no aphuru tom hinjak, lengta land hinjago. Sabo hin, abo chwng nijeno sai mano. Hai diba, lai thangmani salo mokolni muktwi klai kha ani o dino. Nugoi o bukhukjwkni, o chakrajwkni bini jolimungno nugoi akonoi. Bo jephru sakni ri no khugui yakonwi buino buprai tongo, amo pore khe bo rignai kanai, mane chairman twi chairman twi khe bo joriwi phaio. Ang o mwkhang nukha khe, mane o kichang jaga somoini je mwkhang, uff, ang jibono pogwi maya wngnai, sudok bini mwkhang. Mokolni muktwi kwlai khe ang nugwi yakonwi, tamoni bagwi amhai wngna nangkha, mane chini ha no chwng segwi nana bagwi. Tamoni karonoi, chini takhuk tei bukhuk songni karonoi. Chwng thansa kwrwini bagwi hai diba na? Aboni bagwi no chwng mohai mango. Wansa rok no khe 2 din, 2-3 din ni lahar kasu hinoi khose khunaya khu. Borok nas nangya, kono jaga o Dilmaya friends, hello, welcome Dilmaya ji, आज पहली बार, आज पहली बार मेरा live video में आया है आप लोग, आप भी, thank you so much। मैं कल भी 3.5 घंटा तक मैंने लाइव वीडियो में था, लेकिन कोई नहीं आया। तो आज पहली बार आप आए हैं मेरे लाइव वीडियो में। Thank you so much Dilmaya ji, welcome। आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे चैनल पर। So, tabuk ani je friends rok je ano sai thaingo je matong samani, haino chwng chini bai chwngno chwng tamo chini manthani chwng manani bagwi ma kaso bwle. Hai de, mana nango bwle chini manthano. Phiya ba chini borok rok tamo thansa kwrwini bagwi chwng omo hai ma wngkha ta. Hai de ba, chwng thansa khe ma tongnai. Thansa khe ma tongnai chwng, chwng thansa khe tongkha khe simi se chwng kaham no. Like done, thank you so much, thank you, thank you sis। आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद। So, मैं अभी तिपरासा लैंग्वेज से बात कर रहा हूँ। यहाँ पर सारा तिपरासा लोग है, तो उन सभी के साथ मैं बातचीत करता हूँ। आप मातोंग गेमिंग, उन सभी से बात कीजिए please। Hinkhe tai kebo tong ani friends song, please kisa comment khlai gadi, sabso phaijak, nini para khe biyangsa bara, bara mane dara sakana nung, dara nukha hwnkhe ba ang nono mwnai no hinnai. Mwnai ani para hwnkhe Komolpur o, ang khe Komolpur ni. Nini para khe biyango do khe sagra di ano, please comment khe sagra di nini para biyang. Dilmaya sis, आप खाना खा लिया क्या? Sis, आप बताइए। आपका डिनर हो गया क्या, Dilmaya sis? Hinkhe tei bagi sab sab tong, viewers rok, please kisa comments khai gra di. Miya o ano kaisa borok questions khaimani tongo, chini bukhukjwk Tanushree ni mungoi. Jodi o takhuk tongkha hinkhe ano comment khai di teisa. Ang nini comment no ang reply khainai. Jodi nwng phaiya kho hinkhe ba, jodi nwng phaikha hinkhe kok kwrwi. But nwng phaiya kha nini o kok no ang reply khaiya, miya bo ang belai no kaisa misuse comment khai rikha nini kok no twiya konoi. Abo ani mistake wngkha. So kok kwrwi borok mwnwi se mistake khaio. Borok mwnwi se mistake khe sabo khainai ba. Hwnkhe so, tai joto ani viewers song sab sabo tong do, please kisa comment khai gra de. Ani kok no khanai tong kha ba kisa. Sabo sabo tongjak. Joto viewers song, joto ani friends song. Chwng tabuk bwskangni, sorry, bwskango 12 tarik February o chini road blockage tongo hinwi khana hwnkhe ba norok jotono thanglaijadi o jaga o road blockage khainani bagwi. Support khaibai de chini Tiprasa rokno, chini Kokborok, like your video, okay, thank you. Chini Kokborok Roman script no manani bagwi chwng choba ma akholnai, aboni twi chwng appeal ma khainai, chwng jotono pal baksa khaiya konoi appeal khailainai. Ang bo logi o rinai to muchungo, phiyaba ang o jorao nogo kwrwi wngnai, ang to phasar haste o tongo. Ang tongmani jora hinkhe ang pakka ang logi rikhamu borokni logi o. Hinkhe je takhuk tei bukhuk chwng je tongnai, je thangnai rok, norok jotono thanglai di, kaham khe no logi rok rilai di. O jaga o joto takhuk bukhuk, joto bai bun, joto chwng jotono Tiprasa hinwi road blockage khlai di, tamo takhuk, tamo bukhuk hai diba. Dilmaya Vlogs, welcome to channel. Thank you, Omega, thank you, bye. Kisa totora saimiya kok tomjani hai tong. Hinkhe so, sab sab tongkho, please kisa comment khaikhe, only five, seven views tabuk. Hinkhe chini BM no kwrwi khena tabuk naisik tongo. Hinkhe nwng tamo rok khaiba dara, ang mungsa khaiya, samung khlaio. Samung khlaijao ang bo, job rok khlaijao ta kisa. Bohokni bagwi job rok khlai tongo akheno. Chikon mikon tongwi sanai tabuk, amsuk kotor rok bo ya. Hwnkhe nwngle tamo khlai tong? Mwnai nwngle tamo rok khai? Nini para hwnkhe biyango hinwi no ano samani, please kisa sagra di. Kha Kaham Debbarma, Kha Kaham Debbarma borok. Borok. Tamo rok khlai ba dara borok. Mane buji maliya mwnai, nwng teisa no comments khaigra di do please. Teisa comments khaigra di. Norokni kebo YouTube channels rok tongkha hinkhe, kebo vlogs banogo ya gaming channel tongo hinkhe ba norok ano comment khe sai mano. Ani para Khowai, okay mwnai, belai no kaham. Khowai bo para wngkha, Khowai ni bo jaga o nini khai. Khowai ni biyang side o bo para o kisa sadi. Hinkhe sab sab tongo tei viewers rok comment khaigra di kisa. Norok comment ma khe ang belai no khusi wngnai, norokni comments logi logi ang bo tongwi mano. Hinkhe ani channel no like khai, hwnkhe bo like khlai di kisa. Jodi kwtal channel hinkhe ba norok subscribe khaina bagwi ta pok di. Please kisa subscribe khlai di. Ani channel jodi kwtal hinkhe khe ba ani takhuk tai bukhuk songno ang koijao je tabuk views, 8 views wngwi tongo. Hinkhe tei to joto borok to kwrwi ani o jaga o ang sai mano. Tani joto borok to ano hamjakya, joto borok to ano support to khainani muchungjakya na, aboni bagwi. Hinkhe hai diba? Sab sabo tong, tini ang amsuk kokno tiklai saglak, bas norokni comments rok mankha khe simi ang kok sanai, otherwise ang tei kok saya wngnai. Sabo sabo tong, kisa comments khai di, hinkhe Kha Kaham, Kha Kaham nwng Khowai bo para ni kha ano sagra di kisa please. Tai all viewers, 7 views, 6 like. Tak phano je nai tongnai rok kebo jodi like khlai ko hwnkhe ba like khlai di please, sab sabo tong. Like khlai ridi, kebo kaisa to like, kebo kaisa kainwi to tong khuna like khlai jakya. Hwnkhe tei comment bo khai di aboni bising twi. Sabo sabo tong kho jotoni viewers song. So welcome je phainai jotono no phai kaham yapharo. Welcome, welcome, kisa comments khlai di. Ang tini bising je tonglak, kisa no tongnai. Just tei 30 minutes suk ang tongnai, tei 30 minutes, mane totally 1 ghonta suk tongnai. Miya bo belai no lekha ang live video o, kisa thuna bo muchung thangkha miya bo ang. Hwnkhe tini bo ang thuna muchung kha, hwnkhe thangwi thuchinai. Hwnkhe bisik jora de ang tonglak tini. Miya khe belai no kolok wngkha, 3.5 ghonta ni, ba, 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 3.5 ghonta kok sanani borok kaisa. Miya ani morok sawi thangbaikha. Tini phung ai ang bachawi se mono, yang waisa, yang waisa ang, ahai khe de. Ahai wng khaima tong siba, mo samani. 3.5 ghonta kok sanani kom da na? Mamuli gya bai. Non stop kok sanani bo. Hwnkhe Khowai Mahe tamo Mere Hadu, oh mayo. Ang le waisa buji khanaya kho mwnai. Mere Hadu rok, hai kok koroi. Hwnkhe ang khanaya khe tamo kha ba. Belai no kaham. Nokni para rogo bahai choli tong sagra di do. Nokni para rok. Nini comments onek lewi phaio. Nang no comments khana ler na saimiya. So kok koroi. Tai ani viewers song tai joto takhuk tai bukhuk song norok bo kisa kaisa kainwi to comments rok khaigra di ano. Sab sab tong ang take norok no welcome khaimani bagwi take ang norok bai kok sakhe belai no khusi wngnai. Kaham no dara, okay, kaham kok khe belai no kaham khe tonglai di. Hwnkhe nwng le tam rok samung khlai, pora pori tong kho nwng tabuk, pora pori tong, Kha Kaham Debbarma mwnai nwng poriya tong, sagra di ano. Tini ani viewers rok amsuk kwrwi, hwnkhe ang bo berano, Tulasikok para bai bumswk chalkha kaham nini para. Hwnkhe nono chini Omega eba Matong Gaming nono sungwi tongkha, Kha Kaham takhukno. Bumswk chalino ihi poriya dara, poriya tomrok khlaisa nwng tai hwnkhe. Tomrok samung khai, kuno business planning, kuno dukan dio ya banchinani bagwi kuno lama, nini future ni bagwi kuno uansukmung da tong. Ano sai khwnadi mwnai. Tai bwskango tomo khainani muchung, mane bahai khe nwng nini life no nwng naithok khe talanani muchung nwng aborok ano sai khwnadi, share khai di. Take ang bo nono kisa advice, kisa ang nono advice ri manani bagwi. Ang Chennai tongo. Okay, okay, okay. Chennai tamo khai tong nwng tabuk? Tamo khai tong Chennai o? Mwnai nwng tamo khai tong? Tamo samung khai oro? Ano sadi. Je jaga phano tongdi, kaham tongdi. Yaksi yagra, uklok bwskangno nahalwi samung tangdi. Buini hasteo tongmani ba kaham khaino tongdi. Chennai o ang to thangya kho tak phano. South India ni phaichungo ang just Visakhapatnam, Andhra Pradesh jora twi ang thangkha, Andhra Pradesh o ang tongkha 3 bosor ang o jaga ang chakri khlaikha. Visakhapatnam o. Bangalore o ang thangnani ani sok tongo, but thangya kho, ang Chennai kam khaio. Okay, kaham kokno. Tomo samung khai, tomo kam khai Chennai o ano sagradi kisa. Jodi sanani muchungya khe no problem. Ba saka hwnkhe ba belai no kaham wngnai ta amo se kok hwnkhe. Ba jesa phano samung khai di, kaham khe tong di, kaham khe samung khai di. Bui naidi do, buini bosongni borok rok ta phataro thangwi chakri khaikha hinkhe, ba phataro thangwi samung khaikha hinkhe, nogo phaikha khe tamo rangno lakh lakh taka rang tubui phaio. Hai da? Tai mane onek kwbangma rang tubui phaio nogo phaikha hinkhe. Onek kwbangma rang tubu, tai nogo phaiya kheno kaisa o rang bai kaisa business, kaham business tikhlaio. Nogo phaiya kheno kaijagwi, buijagwi, kaham business khai bihik bwsa baksa sukhi khai tongwi thango. Kintu chini borok hinkhe baksa borok khe tamo jemon khe thango, amo hai kheno kiphil phaio. Okay, tamni bagwi mane tabuk joto borok ya do baksa koyekjon ba 100% bisingo 5% borok amo hai wngo ang nukha. Hinkhe nwngbo amo hai ta wngdi. Ani kaisa, nini bagwi ang kaisa advice tongnai mwnai. Kaisa kok kaham khe khwnadi, kha kaham takhukno ang ani torof se. Nwng ani advice no chajakya khe ba ano nakarjadi, chajak hinkhe ba ang nono kaisa advice rinani muchungo. Nwng je kosto khe samung tango, nini kosto ni phol no nwng teibo naithok khai di. Nwng tini kosto khe samung khai di, nini kosto ni phol nwng tamo mannai, nini income ni rang mannai, abono nwng khati di. Okay? Phaltu samungo bui dol kaham, dol hamya bai baksa malaiwi, hamya borok baksa malaiwi, tei kubuni bebohar no, hamya bebohar no ta khlai di, hamya ya samungo yapri ta sel di. Tabuk buini bosongni borok bo haino phatar haste chakri samung khaina thangkha khe, nogo phaikha khe building nok tango o rang bai, nogo phaikha khe kaisa nok kaham tango. Bo to ayang saichung thangwi samung khaio, bwswk man 20,000, 30,000 taka rang mano maso. Hwnkhe bini nok bara chawi nungwi totally expenditure bwswk 8-9 hajar eba 10,000 taka bini per month expenditure wngo. Dara nwng Tripura o buphuru phainai sa ang tak phano guarantee kwrwi kho, ang o mas phano phaimano, next month phano ang phaimano. But ang i mas ni last week o phainani bagwi asa wngo ta phaipa mano hinwi confirm kwrwi kho ani chuti ni bagwi. Oh God, ang nwng ano saka ham pok si thangkha bole ang chuti ni bagwi kok sa tongo. Tini ang sero kok sana tongmani ang pogwi thangkha. Tabuk se muitu mansugo ang, ang khanamo call khaisinai. Hinkhe aboni pore hinkhe tamo bui phatar haste tongkha khe nogo phaiya kheno nok rok tango, kaijago, kaisa business planning khaio, tai nijini nukhungno naithok khe twlangna chesta khaio. Hinkhe chini borok rok hinkhe baksa baksa khe tamo phataro thango, tai aboni kwcharo chuti phaikha hinkhe nogo phaiya kheno ri kaham kaham chumui phaio, stylish khe phaio, bakhane kolok kolok khe phaio, phatarni style khe nogo phaiya kheno. Tei jaga phutani khai thango, tai thangya wng thango, para o no tongrwk thango. Hinkhe boni future borbad wngkha. Hinkhe amo hai rokno ta wngjak di ta. Nwng to amo hai wng glak na hinwi kha khaio ang, kha kaham Debbarma takhuk. Nwng amo hai rok wng glak na. Jodi phano bwkha wngkha amo hai phano hwnkha khe ta uansuk di amo hai rok. Thang di, company o samung tang di ba chakri khai di, kaham khai rang no khati di, bank account o safety khai di, uansuk di. Ang tini 100 taka rangno kamai khaina bagwi ang bumswk kosto khaina nang. Chini takhuk chwng baksa baksa kaham samung tango, hai da? Company rogo part time job khaio, hotel rogo samung tango, rang income manwi tongo. O income ni rangno kaham kai nwng chongdi ta, ang bumswk hinjago, kisa mistake wngkha khe ang hinjago, kosto samung khaio, o kostoni rangno ang tomo kisa baksa borok hwnkhe tamo entertainment khaiya kheno o rangno sabai berai dio. Khe baksa borok khe tamo tabuk jotono jomano no omo hai chwng nugwi tongo, hamya samungo jese ki tas party thwngmani jagao, chuak nwngmani jagao, aboni expend khaiya kheno nosto khai dio bui. Baksa baksa borok ta. Hinkhe uansukna nango bwle chwng, ang amswk kosto khai kamai khaio. Phiyaba tini kisa rang, kisa enjoy khaina bagwi ang chuak nungwi rang sabai beri dikha. Ani mani bagwi ang rang kisa bo rohoi manliya. Ahai wngwi tongo. Hinkhe dara nwng join khaina da? Da lahar kasuma jaga. Mwnai tabuk buphuru abo nwng ano sa, nwng tano thaisingo saka, 12 tarik February hinwi. But tini hinkhe 9 February. Hinkhe 12 February se ang to phainani to onek somoi tongkho. Ani phaina khe ani jaga o ani reliever phaina nangnai. Ani bodli ta ang tabuk je samung khai tongo, nwng saimano ang tamo samung khai, nwng agi bo nukha na. O samungo tei masa borok phaina nangnai, okay? Ani samungo tei masa borok phaikha khe se ang bono samungno phurungnai kaham khe. Tomo tomo khe samung khaina nang, ang je samung khaio ta. Hinkhe ang bono handling taking rinai ta, mane ang je samungni kokno ang bono phurungnai, computer bahai khe cha wngnai, mane abo to jotono rungnai, je phainai ta bo rungnai no phainai. Hai ba system no operate khainai abo rungnai no. But mane o jaga tomo tomo kam khaina nang, tomo tomo samung khaina nang, abono bono ang kaham khe phurungnai, abo prai ek sapta rok nangwi thangnai. Amo pore se ang ani main jeta je jaga ani nok, ani nok bwle abo ani nok no. Ani nok o Agartala simi, mane ani para o simi ani nok ya, o jaga bo ani nok tongo. Hinkhe o jaga o, kha kaham ang nini comment no ang reply khainai tongo ready do. Hinkhe ta joli di. Hinkhe aphuru ang borokno handwriting rima pore se ang thangnai. Hinkhe tei thangnai to ang next month se wng thangnai. Ang je kha khaio ta. Kha khai ang o maso no ang phaina bagwi chai tongnai. Kok kwrwi. Hinkhe kha kaham saka hambai dara support rimani bagwi, support rimani tai kaham kok samani dara. Nono bo hambai bere no. Omo bagwi no ang sao ta. Buini kaham tongmungno nugwi surung di. Chwng amswk kosto khe kam khaio hinkhe, o kosto bai ni, o kosto ni income, chwng maso busuk, chwng salo busuk rang man, 400 taka, 500 taka mano income khaiya kono, hai diba? Ba baksa 500 eba 600 taka income tongo baksa, hai diba? Hinkhe o 600 taka khe income khaioi, chwng salsa nogo phaiya kono kisa chuak arak nugwi no chwng o rang no nosto khai rio. Hai diba? Hinkhe amo hinkhe tamo chini future no onek hamya wng thango ta, onek hamya thango. Aboni bagwi ang sao je hamya lama o ta thang di. Chwng amswk kosto khe rang income khaio, Bangalore o tongo, Hyderabad tongo, baksa Chennai o tongo, jemon nwng tabuk Chennai o tongo. Baksa hwnkhe mane bibhinno jaga o out of state o bui samung tango, company rogo samung tango. Hinkhe o je income je samung tango je rang manmani per monthly income je khai tongmani nwng, o income ni rang no kaham khe nwng obono saving khai di. Hoke, kaham khe nwng obono saving khaiya kwnwi nwng jephuru nogo suti phaio, nogo suti phaiya khe nwng kaisa kam, kaisa jaga o, o samung no thepai di, o rang ni samung no. Mone khe tini 1 lakh taka, 1.5 lakh taka wngkha. Kaisa building nok tangnani bagwi, kaisa building nok tangnani bagwi normally kaisa tabuk mone khe di duita tinta room tang, tinta room jat kaisa building nok saka o tin jat mane, mainly pillar diwi ya. Normal kaisa nok tangna bagwi se 8-9 lakh taka rang expenditure wngo, 10 lakh taka rok nangwi thango. Hinkhe tabuk chwng chini tamo uansuk, ari nok tangnani bagwi tabuk ani thini 10 lakh taka rang se kwrwi, ang bahai khe nok tangnai, abo uansugo. Kintu abo bul, ang bo bul khaikha agi o saidaman, ang bo agi o hai kheno uansukmani. Yang khe ang tabuk ang bo jugo no dui tala building tangwi paibai khamu. Hai da. Hinkhe aboni bagwi amono ta naising di. O je 10 lakh taka rang phaimani pore ya 20 lakh taka rang phaimani pore ang nok tangnai no. Tabuk nwng 1 bosorni pore nwng thangkha, phataro thangkha nwng kaham khe wngo, samung tangwi nini rangno nwng wngo maso 30,000 taka income khaimani jagao, hai da, 15,000 taka nwng saving khai di. 15,000 taka saving khai di, 5,000 taka nwng nini nogo rohor di nini ma babani bagwi. Tei 10,000 taka nwng expenditure khai di. Abo bo naioi. Expenditure mane nwng chamani nok bara soho, chamani soho nwng khorcho khai di. But o jaga abono nwng chuak arak nungwi eba hamya samungo nwng o rangno khorcho ta khai di ta. Hai diba? Abono khorcho khai khe nini amswk kosto khe nwng kamai khaio. Nwng abono chuak arak nungwi kono nosto khai di khe abo chaya wng thanai. Hai diba? Hinkhe nwng je income khaimani, o rangno nwng bank o dai toni khe nwng 1 bosorni pore, 2 bosorni pore nwng jephuru nogo phaio, jephuru nwng chuti phaio, aphuru nwng 2 lakh, 3 lakh taka rang twi phainai, aphuru nwng nini nokno chengwi sidi. Ekbar nok, ekbar jekunu samungno suru khaikha khe abono paithak riwi mano chwng. Hinkhe Lorsing Agitok TV. Hello, hi, hello, welcome, welcome, welcome to my channel. Sorry, sorry. Nakarjadi ano, sorry about that. Hinkhe chwng tini chengkha hinkhe se khana painai. Chwng tini nokno tangnani bagwi suru khaikha hinkhe se o nok bo finishing complete wngnai. Chengya hinkhe chwng finishing khaimaya. Aboni bagwi kaisa nok tangnani bagwi chwng 10 lakh taka rang khorcha nango. Jephuru ani jaga o 10 lakh taka phainai, aphuru se ang nok tangnai hinwi ta uansukdi kunu dino bo. Amo hai kaisa mistake ta khaidi. Ang bo khaikha agi o mistake abono. Ang bo naising tongmani jephuru ani thani 20 lakh taka tongkhai se ang nok tangnai hinwi. Phiya bo ani thani 20 lakh taka kali maya. Ang bo nok tangjakya, ani rang bo kwbangma expenditure wngkha, kwbangma nosto khai berai dikha. Bwswk lakh taka rang ang kheno nosto wngthaka. Yago rang tongkha khe rang khajago. O rang, o yapha ta motogo yapha. Bujikha? Yago rang tongkha khe yapha motogo. Khorcho khaina bagwi jaga naitugo chwng. Ri kaham. Ha? Kaisa wngo gorib borokni hotat khe ganang chawi thango. Hai da? Mane kaisa business, kaisa kok sakai tamo, kaisa business ni mindset alada, kaisa employee ni mindset alada. Hai diba? Je kaisa kok abo kaisa just tekom ni singa balta kaisa businessman khe tamo rang bai rang no bahai khe income khainani abo explain khaio. Hingke tei kaisa hingke tamo je chakri khlainai eba kaisa business ni, business khainani bwsla je phaltu akheno tongnai borok khe tamo mansuk rang no bahai khe khorcho khainani. Tabuk example duijon borok tongo, omo kaisa, omo kaisa do. Ekdigi hinkhe, omo hinkhe borok kunui bondu ta, kunui no bondu. Khoroksa hinkhe business bagwi uansugo khe ani thani rang tongo, ang bai bahai khe business khainai, ang bahai khe puisa bai puisa no bahai khe income khainai. Ba tei khoroksa khe tamo uansuk, ang bahai khe ri kaham painani. Hai diba? Bahai khe ang ri kaham painani, ani thani rang tongo, ang bike painai, rang tongo, mobile iPhone painai, rang tongo, ang car painai, ahai uansugo. Expenditure khaina uansugo ta. Hinkhe amo hai rokno ta uansuk di. Aboni twiya kono ang salsa norok baksa ang discussion khainai. O kokno twiya kono. Ang tabuk tei aboni twiya kono discussion khailiya. Bas tabuk je mwnai kha kahamni kok simi si ang sanai. Bo ano question sungmani jakhon. Hinkhe abo chwng nok tangna bagwi rang twi phaiya khe nok tangkha khe, nok tangkha khe tang twi thango ta. Hamya samungno ta khlai jadi ani joto ani khapangni mare kiching takhuk tei bukhuk chwng norok phatar thango amswk kosto khe samung tangna bagwi thango. O kostoni pholno ta akheno enjoy khaiya kwnwi aboni rangno borbad ta khaijadi. Ang nukha ani dol bo tongo, but ani agi o ani Facebook friends rok tongo, kwbangma ani friend rok tongo ta Facebook friends song. Borok Bangalore tongo, baksa ba Chennai tongo, baksa ba Hyderabad tongo. Hinkhe kok sao borok baksa ang tamo khai ari ang kaisa factory o samung tango, baksa ba kaisa hotel o ang samung tango, baksa ba ang kaisa jaga o dukan o ang samung tango, mane well kaham. Ang borokno sungo ta norokni monthly income rok bwswk, norok je monthly income ni bagwi oro tongo, abo bai norokni facility kaham da man hinoi. Ani takhuk BM phaijakha, welcome, welcome. Norok takhuk BM ni kok tangno kisa pori legra di kisa, bo belai no kaham kaham khai comments khaio. Hinkhe borokno ang sungkha norok je income khaimani abo norok o income bai kaham da, mane norokni phusuk phusukjak, hinkhe borok sa well kaham no. Hinkhe borok kaham no hinoi ano sao, hinkhe borok sao ki umsuk income phaio, expenditure bo mane mone khaidi 40,000 taka per month income phaio borokni, hinkhe borok expenditure bo kom khaio, ri kaham bo paio, hinkhe tisa saving bo khaio. Phiya o ang nukha borok jephuru nogo phaio ta, jephuru borok Bangalore ni nijini achaimani ha o nogo kiphilkha hinkhe sago mungsa bo kwrwi. Ri kaham kaham paio, ekdom ri kaham kaham paio. Hai da, ri kaham kaham paio. Facebook o photo bujago, post khaio, kaham kaham beach thango. Jemon tamani beach rogo thango, kaisa park rogo thango, beraio, kaham hotel thango, mai chao, photo bujago, post khaio. Omo hai wngo. Jephuru nogo phaio 1 mas, 2 mas, 1 bosor, ekdom ri kaham kaham tongo, naithok khe tongo. But jephuru boni sakni rang komi, komi thangkha bwle, aphuru khe tamo wngnai, borok o samungno, mane oste oste khe borokni mainly jephuru borok Bangalore o thangya sakang je obostha khe tongo, o obostha o no sok paio. Are nwng amhai khe obostha khe tongnai no hwnkha khe nwng tani thana nangba? Chwng phataro tani bagwi thang, phataro chwng chakri job khaio, kam khaina bagwi thango, taki chini nok naithoknani. Hai da, chwng nok nukhungno kaham khe twlang manani. Chwng Tripura hao tongwi chini income kwrwi. Chwng income khlai maya Tripura hao tongwi. O income khlainani bagwi chwng phatar hasteo thango hwnkhe phatar hasteni rangno chwng kaham khe saving khaina nango. Hai da? Kintu chini borok, chini takhuk chwng joto borok ya, baksa borok ya, baksa baksa borok onek sikha, porasona kwrwi khe tongkha ba, onek sikha tongo. Bui emon borok nukha ang, borokni je uansukmung amswk kaham, kaisa graduate persons, MA porinai, BA porinai, MSc, BSc khai tongnai borokni slai phano chini uansukmung kaham. Emon takhukno bo ang nukha, emon bukhukno bo ang nukha. Hinkhe chwng phatar haste samung tangna thangkhe rang khatina bagwi rang khatidi. Rang khatidi. Nogo phaiya khe chwng kaham khe nok tangdi, nukhung tangdi, kaijakdi. Aini rang bai kaisa business khaidi. Buini bosongni borok rok ang ani para o tongo kaisa, tamo sanai tabuk, Muslim bhai. Hinkhe Muslim bhai ni kaisa boni tabuk naidi nogo bini bwsla hinkhe ani dost no ta, ani friend no bini bwsla hinkhe. Agi bo pori phuru. Hinkhe bini bongni tamo tong mane dozer gari tongo, it bata tongo, kotor kotor gari tongo. Hinkhe wa sansa ang mane chwng saimano ta, chwng ani friends hinkhe ba saimano bini baba agi tamo khai. Bo, bini baba agi o, Mumbai o kaisa tailor o samung tangmani, tailor, ri subu agi o. Hinkhe oro tongna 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 khe teisa rang kwbang mankha hinkhe bo jaga phujujak liya. Bo jaga ni teisa kaham jaga o bo bahal chapkha. Hinkhe o jaga o mone khaidi tailor samung tang phuru 5000 taka mano per month. Tongde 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 khe bo o jaga ni bepar teibo sika hinkhe bo o jaga ni teibo kaham jaga bahal kha. Bo jaga o je jaga o 8000 taka mano. Example se mo just. Hinkhe oro bahal kha. Hinkhe oro tongde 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 bo teibo saimano sio. Hinkhe tei kom jaga bo bahal saka bo jaga je jaga 20000 taka, 25000 taka income phaio. O income manmani lama o bo bahalwi thangkha. Bahalwi thangmani pore, mane bahal thangkha bolte o jaga change khaikha ta jaga. Hinkhe ahai khaite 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 bini tomo tabuk chwng chakri khainai borok bo protek bosorono income bari thango, chini income bo hai de ba beton bari thango, kisa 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 khe bari thango. Amhai kheno bini bo beton bari ma haino wngkha bwle jaga sell khaikhe. Hai wngte wngte hai wngte wngte bo salsa onek kaham company o join khaiya konoi onek rang income khaikha. O rang income khaiya konoi nogo phai tamo khaikha bo rang kwbangma twi phikha, nogo phaiya konoi kaijak kha, nok kaham tangkha. First of all bo nok kaham tangliya, bo nok kabo kaijak liya, bo nogo phaiya konoi business no chengkha o rang bai. Business chengkha, bini business develop wngthangkha, growth wngkha kaham kheno. Hai diba tarakki wngkha hino ta chwng bo Hindi bai hinkhe. Growth wngkha, kaham wngkha hinkhe tamo wngnai, chini amphuru khe bo kaijak kha, kaijak kha konoi, nok rok tangkha, tabuk bini nogo bongni it bata tongo, dozer gari tongo, JCB tongo, mane rangni obab kwrwi, income ni upore income, income onek malik wngthangkha, onek lakh takani malik, crore takani malik wngthangkha bo tabuk. Amo hai. Ba chini borok hwnkha khe baksa baksa takhuk tai bukhuk song khe o jinis no uansukya. Hai da. Ang chini BM ni comments pori nai da mithu ani 1K se kaliya, please help me dara. So, chini BM ni kok no, bini bono bono rok jotono 1K kari di kisa, please bono support khlai ja di. Chini takhuk BM no bo kaisa YouTuber, bono bo support khai jadi, ano support khaima hai kheno belai no kaham bini kok tang rok norok khana kaham khe belai no khanathok janai. Takhuk BM nwng kaisa kok tang swigra di please, ang koi jao khanathok khaiwi chini audience ni bagwi. Borok bo kisa khapang sangwi phaituk. Hinkhe ang je sai tongmani hinkhe, je chini mainly chwng phataro thang samung tang tong phano nokni bagwi bo uansukna nango, tai chini bobiswtni bagwi bo uansukna nango. Chwng amswk kosto khe samung tangwi tongo phataro thangwi. Aswk kosto khe chwng income khaio. Chwng buini jagao chakri phano khai di, ya buini hotel o phano samung tang di, ya buini company phano samung tang di, chwng kus kuri jago. Kubo kuri jago, hai da, sab kuri ya tongba, kaisa samung chaya hwnkhe no kuri jaknai. Chwng chakri to khaina nang bole na, samung to khaina nang bole na, income to rang to nango bole, rang mani si bole joto kisu. O rang ni bagwi no tini ang bo sao, bo bo sao, bo bo kuri jago, ang bo kuri jago, soijo khe ma tong. Hinkhe chwng amswk kuri jak twi phano chwng je samung khai tongo. Sajen Vlog dara belai kok kaham sao, hambai nono mwnai, comments khaimani bagwi, reply khaimani bagwi. Norok amhai khe ano reply khaikhe ang teibo khusi mano. Hambai nono, mwnai Sajen. Hinkhe o je samung tangwi kisaswk je manwi phaimani abono chwng kaham jagao tubui tongkha hwnkhe abo belai no chao hai diba. Hinjak sajagwi chwng buya baksa kwrwi jaga kono income khaio. Phiyaba chwng kaisa dol mankha thomri chwng tini party khlaina belai tini samung kwrwi. Tini samung kwrwi tho chwng sakang bari mall thangnai, mall o thangnai konwi ri chum katal painai. Ri chum katal painai. Ani account o rang tongo 50,000 taka. Chol. Thangna pore thangnai ri painai, amro khe kaisa party khainai, chuak arak nunglaina suru khainai. But amo hai rok ta khaidi hinwi ang koi jao. Joto borok ya. Hai hinwi khe joto borok ya. Chini wngmani bisingo tomsani tabuk 100% takhuk tei bukhuk tong je phataro tongwi samung tangnai. Borokni bisingo do 1% mane wngkha 5% borok, abo se kabangnai, mane 25% lomdi, 25% borok takhuk tei bukhuk songno amo hai khe samung tango. Amo hai khe samung tango. Really kubui kok sao. Borok tomo saiman phataro thangnai, income khainai, 20,000 taka, 30,000 taka beton mannai, muskil khe 5-10,000 taka borok saving khaio. Tei baki hinkhe ma baba ni bo kisa rohorkha bo rohorkha, rohorya khe bo borok rohorya. Tei baki nijeno expend khaio. Ri kaham phaio, paio, ri katal paio. Facebook o post khaio, beach o thango berainani bagwi, hotel thango, KFC o thango, photo bujago, post khaio Facebook, Instagram o. Hai diba? Hinkhe amo hai khaino chini borok rok tomo bebak samung tango ta. Hamya wngwi thango. Rangno chwng kosto khaio, income khaio, abo saimano. Kintu o rangno chwng khatinani bagwi saimaya khe chwng bahai khe rang khatinani. Baksa baksa borok jemon tabuk chini tom sanai tabuk norok jotono naibaina, angbo naio, ang belai no bini video rok ang naio. Dabuya Express hinwi sabo sabo nai bini video no ano comment khai sadi comment section o. Bo kaisa hotel o samung tang ya bo tamo company o samung tang abo ang saimaya. Phiyaba naising naidi. Bo company o samung tangte tangte Bangalore ya phataro bo samung tango. O jaga samung tangte tangte bo tini kaisa YouTube channel khulugoi, bini YouTube ni income se bumsuk phai. Salsa bo omo hai kheno samung tangwi tongkha, bo omo hai kheno video banogwi tongkha hinkhe bo tei Bangalore o samung tangna se nanglak. Bangalore o bo thangma konwi ba bo je jaga phatar haste thang samung tango, o samungno bo tei tangna nanglak. Bini life set wng thangnai o jaga no, YouTube o no. Kaisa YouTube ni twi bini kwbangma income phainai. Hai diba? Hinkhe aboni bagwino ang koijao norokno bo. Joto takhuk song, norok bo omo hai kheno samung tangdi, sudu kaisa no simi ta naisikdi. Ang tabuk Bangalore thango ba phatar haste tongo, ekhon ang samung tangkha. Nokni income ni bagwi. Hi dara, hello mwnai, hello. Jorna Debbarma phai kaham mwnai, ani LB o phaimani bagwi belai no hambai. Comments khaidi, bahai tonglai norok, nwng bahai tong mwnai. Hinkhe o ta o ekdige chwng uansugwi tongkhe simi wngya. Chwng dui dige ma uansuknai. Hai diba? Primary task, secondary task. O primary task, secondary task ni bisingo ang sai khanadi wano tomo kokno, jemon chini Dabui Express je samung tangmani hai khe bini bo primary task tongo, secondary task bo tongo. Okay, ang sai khanadi nai. Ang kaisa comment porigena ko Bodung Vlogs, Bodung Rider. Nangma kok dara, okay, hambai belai no, hambai belai no. Kha kaham yapharo nono ani channel o. Bahai tong sagra de do, Bodung Vlogs. Hwnkhe tabuk ang sai tongmani khe tamo primary task, secondary task. Abo khe tamo tabuk chini Dabui Express jemon samung khai tongma hai khe. Jemon ang tabuk example sanai, ang tabuk kaisa company o samung tango. Okay? Kaisa company o ang samung tango. O jaga o kaisa hotel o phano wngkha example, ang tabuk kaisa hotel o ang samung tango. Aboni first priority tabuk ni bisingo. Oro hwnkhe abo secondary wng thangnai, ani jephuru growth wngkha ani income, aphuru hwnkhe abo secondary task o thangnai. Kintu tabuk khe ani obono primary task. Okay? Ang tabuk hotel o samung tangkha khe, o hotel o samung tang tang khe jora ang gap mano. Ba ang jephuru beraina thango, ang aphuru kaisa YouTube ni kaisa vlogs banangnai, YouTube twi yakono income ni kaisa ang source ni lama naituknai, bahai khe income khe mano YouTube twi yakono. Hai diba? Abo khe nini secondary task. Hinkhe nini nwng je hotel o tongmani abo bo income manwi tongkha. Hai diba? Hinkhe aboni income manwi nwng aboni bo, abo bo nwng saving khai tongkha. Hinkhe nwng kaisa joking ni nwng jodi jokes rok mankha, hinkhe nwng o jokes rok khaiwi buino entertainment khai rinai. Hai da? Hinkhe kaham bai hamya bai ta dara. Nwng khe ang kaham no mwnai, belai no kha kaham hamjakha nwng phaimani bagwi. Tai sadi bahai tong para rogo, nok rogo. Hinkhe chwng kaisano naisikyawi chwng tei kaisa no yapri ma selnai. Mane theng samani khe tamo je samani khe, jeta chwng secondary task no je khainani hai diba kaisa jokes mannai nwng video bananani bagwi hai diba. Ampore khe nwng teibo tongo, buini video no nwng react khai mano, kaisa jokes video banogwi mano, ba salo 1 ghonta khai buini YouTube no naidi, buini duplicate khaidi. Baksa phatar hasteni borok rok jemon norok nukha na, Gorib Gaming hinwi kaisa chala tongo Bihar ni. Norok bini video nukha na, bo poila video bahai khe banok. Goinogo musuk muthungmani goinogo bo video banogo. दोस्त लोग, bo tamsa, दोस्त लोग, दोस्त लोग, मेरा वीडियो भी थोड़ा देख लो यार, मेरा वीडियो भी थोड़ा देख लो, मैं गरीब आदमी हूँ hinwi bo garib, garib, garib hinwi. Tabuk lakh taka income khaio bo, lakho taka income khaio. Bini poila video bahai, ahai, ahai khe video khaio. So, chini takhukni kok tangno kisa pori rwgadi please, ang pogwi thango kok se hwnkhe. Hwnkhe, belai no hambai, takhuk BM, nono, nwng khwnatok rimani bagwi nini comments no. Hinkhe ahai ahai khe bo je khaio buino phunukya kono, aboni twiyo kono bo garib, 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 garib hinwi bo video banokte banokte tabuk khai bini lakho borok, lakho subscriber bini. 10 ya 15 lakh bini subscriber tongo. Amsuk borok bono hamjago, amsuk borok bini video naio. Okay, hinkhe bini lakho taka income phai tongo. Hai diba, ama hai khe, ama hai khe norok bo samung tangwi mano. Bujikha? Hinkhe chwng tamo sereman, chwng khlai manya, kusta bo kwrwi. Chwng jotono khai mano. Bas chwng yapri simi selya. Chwng yapri selya, chwng failure wngo. Chwngno samungno tangnani sakang, chengya sakang, chini samung, chini samung, chwng fail wngwi thango, o jagani klai thango ta. Failure wngwi thango. Failure ta wngdi. Hai diba? Tabuk, dara ani le 2K si kaliya YouTube. Iko, abono ang tabuk okono sai tongo mwnai. Failure ta wngdi. Nini 2K kaliya kanai ani bo kaya kho tak phano. Ang chaitogwi tongo kadinani bagwi. कोशिश करने वालों का कभी हार नहीं होता है। जीत उन आदमी का ही होता है जिसका अपना काम का ऊपर विश्वास रखता है, जो अपना काम का ऊपर, अपना आप को खुद का ऊपर में, हाँ, मैं ये काम कर सकता हूँ, हाँ, वाकई मैं कर सकता हूँ इस काम को, और मैं इसी काम से ही मेरा जिंदगी को मैं आगे बढ़ाऊंगा। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, नहीं तो नरसों, ये एक दिन, एक दिन इस काम को सक्सेसफुल होगा तो होगा। Ama hai khe wansugwi yapri seldi. Dara, kuto kisa sagadi. Sikla tai sikli unemployed rok tamo kisa, tamo khai khe chanai. Iko, mwnai hambai nono. Ang o kokno sawi tongo tabuk. Mane chwng je bahai khe income khainani hai diba. Obono ang tabuk sawi tongjao. Nwng phaikha, nwng bisi balwi yokana phaimani. Hinkhe tabuk khanai tongdi ang sawano mwnai. Nini question no twi bo ang reply khai tongo khainai. Chwng kisa income. Abono ang tabuk sai tongmani jeta chwng khlaimaya kunu manwi kwrwi. Chwng failure. Chwng kaisa tabukno phaio tara, okay, do kok kwrwi tabuk ang continue khlai tongo. Chwng kisa failure wngwi thango. Bujikha? Failure wngwi thango. Jemon tabuk budong. Budong takhuk saka ani khe sudu 2K si kaliya YouTube subscriber. Mwnai, please ang koi jao nono. Ani torof se, ani YouTube channel nai naidi. Nai naidi ani YouTube channel tabuk 2K kaya kho. Hai da, 2K tak phano kaya kho. Teibo ang ani bwkha baiya, ang khainai. Norok bo khaimano. Khaidi. Har tamani di. Tabuk khoroksa takhuk Chennai o samung tango. Okay. Chini bini thaka bini mung khoroksa Kha Kaham Debbarma hinwi. Tei baki borok bo haino samung tongo. Primary task ang tabuk mwnai saka jokhon ang tei waisa sai khna dinai. Chwng jekono somoyo duita samungno ma tangnai. Kaisa hwnkhe primary task, tei kaisa hwnkhe secondary task. Primary task tomno hin, secondary task tomno hin. Abo ang sawi khna dinai norokno. Norok kisa kaham khe nai tongdi ano video no. Okay, joto ani takhuk tai bukhuk song, ani munai song, joto manik mare kiching ani friend song, ani okra chakra song. Jodi ang samani kok chaya kwlai kha hwnkhe, norok tham, norok abono dislike khaina bagwi ta pok di. Ano kudiwi bo kwlangwi thang di. Jodi ang samani kok chajak kha hwnkhe, norok ano kaisa comments khai di. Like khai kwlang di. Ang abono khusi tei goste. Primary task tei secondary task. Abo tomo primary task mane ang tabuk, example, ang Bangalore tongo, kokno kok. Bangalore tongwi kono ang kaisa samung tango. Bobo ang kaisa hotel o samung tango. Hotel ni timing busu ani shift wngnai, mone khai di phung 6ta ni simi. Phung 6ta ni simi sarigo 3ta jora. Phung 6ta simi 3ta jora ang hotel o samung tangna bagwi ang phaio. Hai diba parani ang phaio, kamai khainani bagwi ang hotel o tongnai. O hotel o ani 6ta ni simi 3:30ta jora. Abo khe ani first priority. Abo khe ani primary task hino bono. Hinkhe aboni pore je gaping mano ang, o jaga ang tom khainai. O jaga o ang mone khai di YouTube video ang mone khai di ang kaisa ani talent nai di sakang bori ang tomo khai. Sak sak no norok jani jani sak talent no norok naitok di ta. Ki ang YouTube o ang kaisa channel khuluk hwnkhe ang buma hai khe bo category ni channel no ang khulugwi man. Abo wngkha secondary task. Bahai khe secondary task wngkha abo ang nono sai khna dine. Hinkhe o je bo category, mane khe baksa jokes ni category tongo. Jemon chini Da Buya Express. Norok jotono naina boni video ang naio. Ang bini fans, ang bini video no belai no chajago. Bo kaisa primary task tei secondary task ni samung tongo. Ang bini example tabuk sai khna di ano. Bini thani 19K wngkha ani mote khai, 19,000 subscriber and above wngnai. Bo kaisa company o bono samung tangkhana ya, hotel o bono samung tangkhana, abo ang saimaya, but bo phatar haste o tongo, samung tango. Example, bo samungo busuk bini income maso 30,000, 40,000 mannai, hai diba? Hinkhe aboni loge loge bo bini secondary task tomo YouTube. Bo YouTube o kaisa jokes ni video banote, banote, banote bo ta popular wng thangkha. Bini tabuk 19K ni above wng thangkha bini subscriber. Per month bini 20 to 25,000 taka ya 30,000 taka, 40,000 taka bini per month income phainai biyang twi YouTube twi. Hinkhe bo yango kaisa jaga o samung bo tango first, bini primary task o. Tei secondary task no bo samung tango. Hinkhe yang ni bo income phai, yang ni income phai, bini double income wngwi tongo. Salsa emon din phainai, bo bini je primary task, abono bo yakarnai. Bini primary task bo bongni seman, jeta bo secondary task wngwi samung tango YouTube ni, abo khe bini secondary task wng thangnai. Jephuru bini 1 lakh, 1 and 1.5 lakhs income phainai bini. Aphuru khe bo samungno yakai Tripura hao phaisuk phainai. Abono ang sao je takhuk tai bukhuk song, jekunu samungo primary task, secondary task samung tangdi. Nini thaying sama hai khe jemon ang 6ta ni simi 3ta jora nini shift wngkha hwnkhe nwng teisa 3ta ni por ni simi nwng sabsa break khaidi, rest khaidi, take rest, chwng sak borok mani chu rest bo khaya nw. Rest ni pore hwnkhe chwng kisa vlogs banonai, ha ang vlogs banogwi konoi ang income khai mano, ani future no ang teibo naithok khe twlangwi mano. Vlogs banok di, okay? Hinkhe kaisa jaga o nwng kaham samung tang di. Wngya khe ba nwng buini channel no react khai di. Buini video no nwng react ni video banok di. Okay, abo banok mano. Wngya khe nwng technical channel khulugwi mano. Je tabuk nai di do, je YouTube o je technical channel khainai rok, koijona B.Tech khai, koijona tamo IIT rok, ITI rok, tomo tomo rok, jemon B.Tech, M.Tech rok khaio, koijona channel khulunai tongkha ba? Dara nini para boro, ani para Kamalpur o mwnai, nini para boro sakradi. Koijona, koijona proper technically trade poriwi je tech ni video banok, jotono duplicate khaio. Buini video no nai di, buini video no duplicate banok di. Kintu buini video no download khai kono share ta khai di. Abo kunu dino bo manya, abo kunu dino bo wngya. Tani bagwi ama khe share khai khe copyright nukjaknai, copyright nukjakya phano nwng aboni kunu income phaiya wngnai. Buini video no nai di, sakang bori thik khe nai di, buji di, surung di. Surungna bagwi ta lasi di, ta kiri di. Okay, hinkhe nwng abono copy khai di, sak sakno copy khai nwng buino viral khai di, buino bujok di nwng. Ama hai khe nwng khai mano. Eba nwng jokes ni video rok swnamwi mano. Hinkhe ayang twi nini kaisa income khai mankha ta. Hinkhe abo khe nini secondary task. Hinkhe jephuru nini yang twi popular wngwi thangkha, nini secondary task jodi jephuru nini popular wngkha, onek subscriber bangwi thangkha, nwng o jaga ni 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 1 lakh taka per month income phainani suru wng thangkha, hinkhe nwng tamo wngnai, nini je primary task je samung kwrwi da, nwng je samung tangmani, abo nwng Yakarna khe bo yakar sidi. OC1 nwng je hamjakmani, nwng je chaitokmani, je nwng muchungmani, nini bepar abo. Hingke aboni bagwi ang joto Tiprasa takhuk tei bukhuk songno ang koinani muchungo, abono ang sao, je kunu samungno ang omo samung tangkha khe ang o samungo simino explain khaiya konoi tei baki somoi khe ang thuwi tongkha. Ta thudi takhuk song, ta seledi, ang bo chakri khai tongo, ang bo chakri khai tongo. Ang ekjon Indian government employees. Tei phano ang kaisa YouTube ni video swnambwi tongo. Ang bo uansugo ani YouTube ni income mana mano. Tai ang ani YouTube ni income twi ani takhuk tei bukhuk songno ang chubachu khai da mano. Abo ang uansugo. Tai ang khainai. Ang khabo khainai. Ang lai thangmani video bo ang saka. Ani income ni ang first 5% ang every month ang kwrwi nukhungni takhuk tei bukhuk songno ang donations khainani hinwi. Hingke chini sikla eba sikli song, takhuk tei bukhuk song, ani mare kiching song norok bo akheno nogo ereng ereng ta tongdi. Poridi, pori twi twibo chwng o samungno tangwi mano. Okay, baksa ang nugo Agartala o je bara tongwi Women's College o porinai chini bukhukjwk song, tai je bebakno takhuk song bo, borok bo sak sakno vlog banogo, video banogo, tai bono income poriwi tongo, income bo khai tongo. Mani upore bai depend khaina nangliya, babuni upore bo amswk depend khaina nangliya, nijini upore depend. Baksa baksa borok tongo, mani upore simi depend khaiya kono poriwi tongo, babuni upore simi depend khaio, kintu YouTube video rok banokya, samung tangya. Emon income ni source kwrwi ta. Lada lachi hinjak, kire kiri hinjak, ya mind o amo hai uansukmung kwrwi da hinjak saimanya. But khaina nango. Income khainani bagwi kaham samung khai income khainani. Ta lachidi, ta kiridi. Hamya samung khai income khainani hinkhe abono kiridi, ani takhuk song. Ani kaisa message abono. Hamya samung tangnani bagwi yapri sele sakang 100 bar uansukdi, yakung se hai khe loridi. Kis kiridi hai khe samung, hamya samung tangnani sakang. Kaham samungni bagwi yapri sena hinkhe thap, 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 no problem. Ta uansukdi, ta kiridi, ha uansukdi, but ta kiridi. Chini takhuk song bo baksa Bengaluru tongwi je samung tang tongnai, prai borokno kaisa khe kaisa simi je uansugo, kaisa khe kaisa simi je samung tango. Hai diba? Joto samung khaiya borok. Je samungno bagwi thango, o samungno simi se khai. Hinkhe thaichungo joto borok to kwrwi khna, ang tabuk kisa sai khna dinai. Phatar thangwi samung tang phano income khai di. O income ni rangno takhuk song misuse ta khlai ja di, please. Chwng nugwi tongo buini bosongni borok rok. Okay, wanjwi ni takhuk song bo, iba Muslim bai thuruk bosongni takhuk song bo phatar hasteo thango samung khaina bagwi. Jephuru nogo kiphil phaio, borok bo lakh lakh taka rang tubuya konoi sakang bariya tongthaino thik khaio, nijini tongthaino. Borok chwng tani bagwi phataro thangba samung khainani bagwi, income khaina bagwi chwng phataro thango. Rang ajinani bagwi chini Tripura hao chwng rang ajiwi manya. Chini Tripura o chwng rang ajirwi manya, aboni bagwi chwng rang ajina bagwi phatar hasteo thango. Okay. Do aboni bisingtwi mwnaini kok tangno kaisa pori khe naigana kho. Nokhani talno naisigwi naidi, busuk se naithok thok. Sakni jorani riwi si naidi, bwswk se kha tongthok. Hamjakma kwbang dara ani. Hamjakma kwbang dara ani. Joto support khai, joto support khai, please, da Mithuno. Hambai, Munai, thank you so much. Nini ani bagwi nwng amswk kaham kok tang, kok tuma swimani bagwi ang belai no nono hambai. Thank you so much. Nwng tabuk ani gana o tongkha hwnkhe jotono saka ang nono kaisa hug khai kamo, Munai BM no. Bwkha swlang kamo nwng ani bagwi amswk kaham comments khaimani bagwi. Joto takhuk song bo pori di bini comments no, bo kaham kaham koktwma swio, ani protek LB o phaio bo bini kok tang no swio. Munai nwng bo ani kaisa request please, nwng bo LB o phai di. Khana bo thik Thik 7ta somoi nwng LV o phaidi. 6:30 to 6, 6 to 7 ni bisingo nwng live video o phaidi. Ang nini live video phaina muchungo. Kok tang nwng sadi. Bahai khe bui phaiya tongnai, nono support khaiya tongnai. Hai diba? Takhuk Monica, sorry, bukhuk Monica ano saka dara kubui kok no sao. Ang le kisa misa porile paikha. Tabuk khe nogo wak riwi ang dara hai no somoi ma gang khaiya. Mane, ang kisa bujai manliya mane, paithago. Dara hai no somoi ma gang khaiya. Ang last ni kisa buji maya tongkha mane, nwng je swimani ta, nwng teisa swiyo khe ang belai no khusi wngnai. Hinkhe aboni bagwi no ang sao, tabuk jang thang sai tongmani kok hinkhe. Bui hinkhe, buini bosongni borok hinkhe phatar thangkhe income khai nogo phai nok tang phaio. Nijini income ni rang no misuse khaiya. Kintu chwng hinkhe chini borok, chini Tiprasa hinkhe misuse belai no khai. Big fan dara, hambai. Thank you so much. Fun fact, hambai. Hinkhe chini Tiprasa rok khe tamo misuse khaio. Kaisa jaga thango, kaisa company o samung tangna bagwi thango. O company o 30,000 taka beton mano borok. Poila beton rang bai no tom khai sere man. Poila beton rang bai tom khai. Joto borok yago ang tabuk je samani kok. Joto phatar tangwi samung tangnai borokno dus ya. Khoroksa khoroknwi ta samung tangnai rokni kok se ang sao. 100% borokni bisingo 25% borok tongo amo hai samung. Poila borok beton mankha, ri kaham kaham painai. Rang to mankha, ri kaham kaham painai. Berainai, park thangnai, hotel thangnai, KFC o thangnai, amo hai rok photo bujaknai, post khainai, post khainai, comments khainai, tai bui nuknai, naithok khainai, wow, wow, kya baat hai, bahut handsome lag raha hai, bahut handsome wngwi tongkha, naithok tongkha. Ba amtwi phone are phataro thangma naising naidi. Bahut rang gwnang wngthangkha, income mankha na bo, ekdom ri kaham kaham chumui tongo, je para para tongnai borok rok hai rok uansukna. Joto phataro tongnai ya. Onek borok tongo. 100 ni bisingo 75 borok, 75% borok no sio. Kintu o ang tabuk je message rimani hinkhe, je ang kok samani hinkhe, abo chini je 25% borok tongnai, borokni bagwi se o kok hinkhe. Nwng takhuk phataro thangkhe nwng rang ajina bagwi se thango. Naki enjoy khaina bagwi. Enjoy bo khaidi, ta khaidi hinya. Chwng enjoy khaiya khe, enjoy chwng khaiya khe chwng chini o rangno chwng thwiphuru talangnai. Thwiphuru chwng kobong khai talangnai ba bono, thwiphuru talangya bwle chwng enjoy khaina nango. Khaidi. Phiyaba enjoy khaiya sakang uansukdi, ang bo jorao enjoy khaina nang. Okay, enjoy ni kokno twiya konoi dara ang nogo tongwi bo somoi magunang khaiya haino dara. Okono abono belaino kaham. Nwng je samani mwnai somoino magana ta khaidi. Somoino ta naisingdi. Jora phainai, jora lai thangnai. Jora nono naisingna nangnai, nwng ya. Somoino ta naisingdi. Ang khanani simi khainai, tengni simi ang khainai. Tengni simi ang khainai. Khana phungo ang mane khaidi, khana phungo ang dakti bachanai, khana phungni simi ang porinai. Teisa sanai next month, ari next month ni simi ang porinai. Next month ni simi ang phung aichuk bachai porinai, phung aichuk bachai ang khaichiknai. Next month ni simi ang mehnat khainai. No. Somoino ta naisingdi, takhuk tei bukhuk song somoi tabuk tongo. Somoi se ano ma naisingnai. Ang tini kaham khe poriwi tongkha hinkhe, ang tini kaham khe educated wngkha hinkhe, ang tini kaham khe poriwi IPS pass wngkha khe, ang chakrini bagwi khaichina nangya. Haiya da? TPS pass wngkha khe chakri se ano luktharwi phainai, ang chakrini bagwi khaichina nangya. Somoi, somoi se chwngno naisingna nangnai, chwng somoino naisingya. Chini samung chwng porinai, porinai, porinai. Chini samung chwng mehnat khainai, mehnat khainai, mehnat khainai, mehnat karne walon ko kabhi haar nahi hota hai. Aboni bagwino ang sao, phataro tongwi chwng rangno income khaina bagwi chwng phataro thango hinkhe income khaidi. Sakang bariya chwng income khaidi, rangno khatidi. Ani background no ang naithok khaigradi sakang bariya. 30,000 chini per month income hinkhe khe chwng kachatwi, totally kachatwi chwng two bak khaidi. chini munai BM ni kokno no kisa pori, pori regai di kisa. Tai bini kok chajak kha hwnkhe kaisa thumb ridi please, ang koi jao, belai no khwnatotok, ang tabuk kisa interest nang thangkha kok satani munai. If you don't mind, nwng ta joli di o kokno. Hwnkhe chwng chini betoni rangno chwng ordek khai sakak sidi, dui bhag khaidi, ek bhag tom khainai directly saving. Directly mono chwng poila o tom khainai saving khainai. Ang o jagani 30,000 taka beton mama o jaga 15,000 taka rangno ang taisi tangya. Abo ani future ni bagwi. Buini bagwi ya, ani future ni bagwi. Tabuk ang ani boyos 22 bosor siku. Ang tongkho tei 70 bosor bachina tongkho, tei 50 bosor bachina tongkho, ang aboni bagwi uansugo hinwi khatina nangnai no. Tei 15,000 nwng nok bara tongkha, chakha nungkha, but kisa ma babani bagwi nwng bisi ya, 5,000 no rohordi nwng ni mani bagwi. Tei baki bo nwng faltu khorcho ta khaidi, nini future ni bagwi nwng khatidi, maso 5,000 bono rohordi nwng. Do thik ache, 10,000 rohorkha, 10,000 nwng khatikha. Thik he? Hinkhe tei 15,000 bai nwng nogo aram khai nwng expend khai mankha. Nwng tei 15,000 bai nwng nokni khorcho, nwng chanani, nwng kisa enjoy khaina muchungo khaidi. But amswk bo enjoy ta khaidi. Tei ani future no nosto wng thangnai jat. Hai da? Ekbar future nosto wngkha hinkhe abo tei kiphilwi phaiya. Ekbar ijjot thangkha hinkhe o ijjot no chwng tei kiphilwi phaiya. Chwng parani borokno chwng khibiwi, ma babuno chwng khibiwi, phataro thango, Bangalore thango, Andhra Pradesh thango, Visakhapatnam thango, Chennai thango, Hyderabad thango, chwng parani ma babuno khibiwi, parani bondhu baibno khibiwi rangno kamai khainani bagwi. Hinkhe o kosto khe kamai khemani rangno nogo thangwi kunui bui bai sajak di. Umtwi phona, umtwi phona, example, Mithun. Mithun Bangalore thangkha samung tangna bagwi, tabuk naidi, Bangalore ni phai khe nok kotorma tangwi paikha. Business chalokha, rang income khai khe. Bumsuk khana toknai, nini ma song bumsuk proud feel wngno sak sakno takhuk song. Hai da, wngnai. Onek khusi ni borok bo. Hinkhe ama khe rangno khatiwi, nogo phaikhe no nok tangdi, kaham jagao use khaidi. Abono misuse ta khlaijadi, norok jotono ang sajao. Misuse ta khlaidi. Kahamni jagao rangno use khaidi. Chwng bahai khe rangno khaidinani, abono uansukdi. Hinkhe nwng je rangno twi konoi nwng mane je samung twi khaio, o samungni bisingo phano, o samungni bisingo phano nwng secondary task, jemon ang thani sama hai khe, secondary task ni samung naitukdi. Ang o samung khaite khaite ang tei kaisa bo samung no ang khaikha hwnkhe ani bagwi life o kaham wngno. For example, tabuk ang saka khe chini Da Bugi Express. Norok jotono naina bini video rok. Kwchang ang headline. Kwchang ang, ang headline ya. Takhuk ang headline ya, just ano kok sungkha hinkhe ang reply khaio. Ang headline ya. So, ano, jai hok, nwng je uansukmani, abo nini bepar, takhuk. Hinkhe, so, message delete ta khlai di. Kok kwrwi nwng comment khaikha, no problem, but delete ta khai di, comment khai di, no, jesa phano sadi nini satai sai mano, hai da. Okay, okay. Do kok kwrwi, mwnai no. Hinkhe chini income rangno chwng misuse khaiya karwi. Ang kaisa kono bare bare sajak tongo jora jora o. Tamoni hinmale live video o thango phaio, thango phaio. Hwnkhe jotono no kok khana dina nango hinwi ang sao ta. Bujina bo nango bwle na jotono. Hinkhe amo bagwi chwng chini jorano nosto ta khai di. Thaichungo chini bukhukjwk Monica sai khana dikha. Ang magana khibiya. Mwnai no ang khnana muchung sukha mwnai. Please, no ano khe sai khana diri tini live video ni bisingtwi. Nwng nogo tamo samung khai? Ang kisa mano khnana muchungo. Tai tabuk 58 views wng tongkha, borok bo naina muchungjak tongkha. Je nwng nogo tamo samung rok, tamo tamo rok samung khai. Taki ang aboni twi kisa explain, ang nono ang explain khlai da mano hinwi ang uansugo ta. Hinkhe kha kaio nwng bujinai hinwi. Hinkhe o jaga Malobi Vlogs toro tongkho, ano kisa comment khai gadi kisa please. Malobi Vlogs tongkha hinkhe ano kisa comments khai jadi. Mwnai Monica, please nwng sadi. Hinkhe abono chwng bebakno yapri sere sakang chwng ma uansuknai. Hai de ba? Je samungno khaio chwng, o samungno logi logi chwng tei kaisa samungno ma naisiknai. Kaisa bai chwng bohok pungya. Aboni twiwi ang je primary task, secondary task hinwi ang kok samani, abono just samungo simi si abono use khaidi do. Tei kubuni jaga abono use ta khaijadi. Bujikha? Tei kubuni hamya samungo use ta khaidi. Nwng o samungni bade tei jekunu samungo nwng primary task, secondary task nwng use khai mano. Sibai kaisa, ang tei sana nangliya, norok buji paikha na, kaisa samung. Sabo? Bwrwi wngthuk, ye chala wngthuk. Chala wngkha khe je borok ani bagwi naisingwi tongo ano. Je primary task hwnkhe bono primary task, o jaga kunu secondary task kwrwi. Abono bade tei jekunu jaga o nwng secondary task nwng tangwi mano. Hambai. Ang tabuk chini Ratan Kumar Murasing samani. Naidi do, chini pronouns ang tabuk 1 ghonta 16 minutes kok saka o jaga o. Okay? Tabuk ang je cholimani ta. 1 ghonta 16 minute ang continue kok sawi tongo. Hingke aboni bisingo chini pronouns rok kisa mistake wngnai no. Hingke tabuk je nwng swimani o jaga o, nwng je swimani, nwng sao je comments ya, comments hinwi. Comment hinwi. Okay. Comment no, comments ya. Phiyaba ang je kok satani, kok sate sate kisa pronouns rok kisa alada wngwi thango. Hai diba? But tabuk je nwng swimani, nini spelling bo kisa ang je kha kaio, kisa bul mistake hai ma rwjak nokha. Nwng ani kokno buphuru simi nwng khanai tongkha na? Nwng typing khai khana naisigwi akonoi. Mane ani kokno khanawi. Nwng typing khaina je mistake khai rikha nwng tabuk. Tabuk 48 borok rok naisigwi tongo ano takhuk song. Ang samani right da na bul sadi. Ang le 50, 62 borok naisigwi tongo ani video no tabuk. O 62 views ni, o 62 views ni bisingo, okay, ang kok sai tongo borokni bwskango. O 62 viewers ni bwskango ang kok sai tongo. Ang bwswk continue khe kok sai tong. O jaga kisa kom, kisa mistake wngkha na. Hai reba, chwng kok sare sare to ani bo emno bisi kisa bwslai bo kisa bara hai ma tongjago. Ano bui sao ta, ang kok dogoi sao bisi. Speed kok sao ang. Hingke o jaga o joto pronouns no ang kaham khai tikhlai kok sanani bo belai no kosto mano, hai da. Hingke thank you so much, hambai rimani bagwi. Hingke fun fact saka dara nwng tamo khlai, ang bo kaisa samung tango, kusta khaya, job khayo, ahaino. Bas, bohokni bagwi, chini bohokni bagwi samung tangjao. Tai ang secondary task ang khlai tongo YouTube ni twi akono. Hingke takhuk Ratan Kumar Murasing, belai no hambai. Nwng le naisikgo si, nwng le typing khai tongo. O jaga jehetu mobile o typing khai khai wngbo tongo do. Kaisa automatically spelling bo tongo. Automatic correct spelling je phaimani abo bo tongo. Correct ni ta. Hingke nwng je comment simani nini spelling si side bul wngkha na hai ma tongjago. Comment khaidi ta baki rok bo je comment simani bul da wngkha. Hingke tabuk ani da bul nani ni bul wngkha sagra di do. Mwnai. Dara da wngkha, bukhuk da wngkha, bukhuk tongya na takhuk no wngnai. Nwng ano sai khna di kisa. Ang je continue kok sai tongmani 1 ghonta dore o. Kisa mistake wngkha na abo da bul. Ya nwng achugoi santi khe je nwng typing khaiya kono suiya kono ano message romani. Ang kha kai ta nwng je comment hinwi nwng swimani abo si kisa mistake wngjak khana. Jai hok, abo mistake nai no ani chaya dara. Mwnai, ang kaisa kok, ani kaisa mistake wngkha, ang kaisa mistake miyao, ang kaisa mistake statement ang rikha miyao. Ani kaisa bul ni bagwi do. Tei mwnai songni ang kok reply khainai do, mwnai Monica. Naising tongra di. Yarung Tripura bo ano like khaikha, hambai. Ani video no like khaidi, like khainani option maya khe ang sabono bahai khe like khainani. Nokni jotoni mobile ni jotoni saka o tinta dot tongo. Iko hai khe tinta dot tongo o jaga o. Iko jaga three dot tongo. Dot, dot, dot tongo, tinta dot tongo. O jaga click khaidi, debra phaisingo left side ni tola o like ni option mannai, o jaga like khaidi. hinkhe ani video like wng thangnai. Okay, hinkhe kok kwrwi tabuk thaichini kok paiya kho ang mwnaini kokno bo ang reply khainai mwnai. Khe tongra de, ang kisa naisingjagra de. Miya o ang kaisa mistake khaikha. Amo bo khe norok bo mistake ta khaidi hinwi ang sao. Ang tini video bo kaisa banokha. Ano kaisa borok, kaisa takhuk ano o miya o chini bukhuk Tonusri Tripura ni kokno twi ano comment khaikha, dara nwng Tonusri Tripura ni bagwi tamo uansuk, bini kok tamo view rina muchung. Ang miya o kaham kaham comment khai dikha. Actually, ang miya o nukliya, ang bini je tabuk last uploaded video no ang naijakliya. Ang belai no apsuk wngkha. Tamoni bagwi ang belai no hamjago, bini topic no ang hamjago, bo motivation khaimani kok rok ang hamjago, buini bagwi kaham kok sa abono ang hamjago, abono twi ang belai no over smart wng thangkha miya bo. Hwnkhe ang, mane, ang je buino miya guide khaimani jeta ang statement rimani, abo ang chajakya kwlai thangkha ta. Hwnkhe abono twi ang kaisa video banokha, ang khana bo viral khainai, public khaiya kho tak phano ang. Hwnkhe aboni bagwi sabo yapri saliya sakang 100 bar uansuk di. Silaini guli okhormani o guli teisa, guli okhormani pore sorry hinwi bo tei nini kok khanaya. Bo je jaga thangnai, bo o jaga no sogwinai. Sorry nwng koi thangdi hinwi bo tei koi thangyago. Sorry mane sorry ni kono jaga kwrwi. Bukhukni lobs ekbar okhor khaikhe abo tei kiphilwi phaiya. Okay. Abono muitu narwkdi. Silaini guli okhor kangkai tei kiphilwi phaiya. Bukhukni jawab ebar okhor kangkai tei kiphilwi phaiya. Bazar thangkha misti kwtwi paijamani 10 minute kheno hambai thangnai, bwkhani kwtwi jibono bo hamya. Jibono bo komya, bwkhani kwtwi bwkhao no tongnai. Ani bukhukjwkni mwnai ni comments ang tabuk porisinai. Okay. Dara ang tabuk jorale graduation complete bo khaikha. Plus B.Ed bo paikha. Tabuk jora khe ang nogo tinta wak riwai dara chakri no simi bo naisingya dara. Belai no hambai mwnai nwng je kok samani, nini je samung. Aboni loge loge YouTube rogo bo kisa mankha khe ba khaidi, bui bo jokhon vlog rok khaio, norok bo khaidi. Nwng wak rok riwi tongo, nwng amsuk graduate wngwi tongo. Nini dara le amsuk porasona kwrwi si. Ang le amsuk bo porasona kwrwi. Ang bui hai khe kaham porasona bo khaijaya. Hai diba? Porasona khai tongte tongte no ang chakri manwi thangkha. Ang onek kom boyoso ang chakri mankha. Ang sports ni twiya kheno ang job mano. Okay, ang khela dula khaio. Ang nogo thangkhe bo teisa ang o khela dula no ang habwi nai. Sports ni twiya kheno ang job manwi phaimani. Hwnkhe amsuk bo ang porasona kwrwi. Nini bwskango bo ang musimung saya. Mwnai Monica ni bwskango ang zero si sana thangkha khe. Nwng le B.Ed khlaijak. Tai graduation complete khai khe nwng B.Ed khai khe tamo nogo achugwi tongo. Bas job no naisingwi tongo. Ang pratna khainai nini bagwi, nini job dakti dakti no manthuk hinwi ang pratna khainai. Tai nwng wak rok riwi tongo tabuk. Tabuk kaisa bwrwi sak sikla wngwi wak rinani, pun pusinani, tok pusinani, joto bwrwi rok amtwi khaimaya mwnai. Tei khabo khaya joto bwrwi. Kubui kok sakha khe tabuk suduk nijini sakno bahai khe nijini naithokno buino phunugwi manno abo se chaitogo. But abono bwle sikhani giyan kebo segwi maya hinwi bui samani kok thikno tongo mwnai. Ani sakni kok ang samani agio ang jephuru Tripura hao ang chikon te tongphuru do Tripura hao ang master tongmani, master. Mane ang kickboxing ni teacher tongmani. Ang buino kickboxing phunugo. Ani parao ani dadu song. Ang dadu kalaio. Borok ano tomsa sedeman. Mithun, nwng o bidyarthi nwng bo jaga mankha amswk. Nini je bidyarthi nwng amo baino nini bobisot naithoknai hinwi ano sao. Tini oboni bagwino ang tini ani bobisot oro wng phaikha. Jodi o bidyarthi ani thani kwrwi hinkha khe, ba ang o khela ani thani kwrwi hinkha khe, yakhe ba ang tini drunk master wngwi thangkhamo. Yakhe ba ang ha tanwi chawi tongkhamo. Yakhe ba ang tini samung sitra khai tongkhamo. But o games ni bagwi ang cigarette nungnani, cigarette to do, jai hok, abo to chikon si. Drugs nungnani, chuwak nungnani, amhai jaga bo ang onek hakchalo wngwi thangkha, onek control wngwi thangkha. Tabuk ang je jaga bachai tongo, bas ani khela ni twiwi si ang o jaga bachai tongo. Mane bidyarthi no kebo khogwi manya. kebo khogwi maya mwnai. Nwng je swrwngmani abono nini porichoi. Nwng sikha man tangkha, nwng kaisa B.Ed ni students, nwng nogo ano sawi tongo, nwng 10 jona borok naisugwi tongo, oro 60 jona borok naisugwi tongo. Nwng saka ang wak pusiwi tongo hinwi. Kintu nwng sana thangkha khe nwng ano bo nwng saya tongmano. Nwng buino bo khna diya tongmano khe ang wak pusiwi ang sanani lachimani se hai. Kintu nwng lachiya wngwi nwng o kok saka. Abo tamni bagwi tam lachinai ba? Abo kunu hamya samung ya bwle. Pora paikha, nogo naisingwi tongo ang tabuk, nogo ang akheno tongya. Sak sikla akheno ang nogo thani tongnai ba? Ani mano help khainai, ani babuno help khainai. Tabuk ang help khaimano khainai. Bas ang nono ani torof se to mwnai ang kha bai nono belai no, belai no hambai yapharo nini samung no nugya konoi. Tai ang kha khaio nini kaham kaham dakti chakri manani bagwi. Hinkhe last dige ang sao nini bwskango ang mungsaya. Ang onek chikon sa se. Okay. Hinkhe chini tei takhuk sini comment bo ang porinai. Whether my people are right or wrong, I will support my people, including you. Kwchang ang. Thank you so much for supporting with all, including me. Thank you so much. Belai no hambai nono support khaimani bagwi. Amo hai kheno nwng support khaiwi tongdi. Chini joto Tiprasano chwng nwng ang support khaiya khai chwng tei sabono support khainai ba? Hwnkhe Roton Kumar Miru Singh, ani chaya, okay, ang thaisa kheno pori paikha. Okay. Do, fun fact saka, bat rudi bono dara. Bat rudi bono dara. Okay, kok kwrwi, rukha dara. Rukha dara. Okay, kok kwrwi, hambai. Ta kaisa comment chini BM ni, takhuk BM ni, buini rangno magwna, buini rangno magwna chakhe busuk si kothok, kothok bai. Bethaka, bethaka, besi kothok bai. Sakni yapri, sakni yapri barokoi, barokoi naidi. Aphu si bujinai. Tamole aswk kha nangbaikha. Kosto le, kosto le damithun si, damithun si nang hamya comment khaidi please. Hambai mwnai, hambai, hambai. Thank you so much. Bini kokno, norok jotono bini kokno khnawi belai no khusi mano, ang to belai no khusi mano chini mwnaini kok. Ang kisa pori khna dinai, tani bagwi kok tang mili dui pori nano. Mili dui pori ya khe khnathokya ang thango. Hwnkhe jephuru suruwat pori kha khe tamo mili dui maya ang thango chwng. Tabuk ang kisa mili dinai, chaitoknai. Buini rangno, buini rangno magwna chakhe busuk se nokhong, nokhong bai. Busuk se nokhong bai, abo se haino hai nokhong. Busuk se nokhong bai. Sakni yapri barokoi, sakni yapri barokoi naidi. Aphu se bujinai. Tamole amsuk khanang, khanang baikha. Kosto le damithun se nang. Hamya comments ta khaidi please. So kok kwrwi. Abo jeni bai jeni mwnai, je samani Malobi Vlogs, tao phano tongkho. Borok tamo khlai tong, Malobi Vlogs borok tamo khlai tong. So belai no hambai. Thank you so much. Hwnkhe dara ang bo gwnang. Dara ang bo gwnang. Bethaka, acha. Dara ang bo gwnang nukhung borok ya. Dara kubui kokno. Dara. Hambai mwnai, nwng samani bagwi, comments ni bagwi bo. Naidi do, ang kaisa kok sawano. Chwng gorib nogo chwng achaimani, abo chini dos ya. Abo chini bul ya. Kaitor chwngno Bhagwan, Kaitor Bhagwan chwngno horka. O ha sakao tikhlai horka. Nwng, ang nono ha saka tikhlai dika nini kopolo kaisa swi rohorka. Nwng bumswk naithok khai tongwi mano abo nini morji. Chwng gorib wngwi achaimani abo chini dos ya. Chwng gorib wngwi thwimani abo chini dos wngnai. Chwng chai tongna nangnai. Tini chwng gorib wngkha hwnkhe chwng khanao chwng kaham gwnangnai. Tini nini ma babu kosto khai nono chakri khai, nono nini future kaham wngnani bagwi kosto khai nono porosona khai dika. Hwnkhe nwng khai nwng chakri mannai. Tabuk nwng chakri mannai, nini ma baba chakri khaiya se nwng tabuk chakri khai tongo khe nini bwsano nwng teisa porosona khai dinai. Nwng bono teisa nwng bono kaham business planning khai dinai, kaham chakri planning khai dinai. Mane amo hai kheno chwng bariwi thango. Kok hwnkhe tamo chwng o ha saka o phaikha khe chwng mungsa mungsa mehnat ma khainai, Kaham samungni bagwi chwng yapri ma selnai. Kaham samungni bagwi. Gorib wngwi achaikha, thik ase. Kintu chwng gorib wngwi thwiya, chwng gwnang wngnai, chwng salsa chwng successful wngnai, chwng usi wngnai. Abo chwng kaham yapri selkha hwnkhe wngwi mano o samung. But chwng failure wngwi chwng hari thangkha khe chwng o yaprino selwi manya, abo se kok hwnkhe. Hai de mwnai. Kok kwrwi, belai Monica Motisa, "Ao dara, nini kok thik no." Hambai Monica. Haiya dara, nwng je samung khaio, abo se kotor dara. Ha? Naidi, abo to thik no tongo. Samung to kotor no. Da, mwnai ang kaisa kok sanai nwng an to tongkho nwng, ano comments khai di. Mwnai nwng ani kok khanai tongkha hwnkhe, ano comments khai di, ang kaisa B.Ed ni twiya kone ang kok sanai. Kaisa borok ni kok no twiya kone. B.Ed ni students ni kaisa bukhukjwk ni. Ano comment khai di sakang bari ya, ang pore khe ang buini tap tak buini message no pori gana ko. Dara daily live khai, ang daily live khaiya. Tini ani program cancel wng thangkha. Okay. Cancel ya, phaimani no, but dakti dakti pai thangkha, hwnkhe ang live video phaikha, hwnkhe ang phaiya. Ang jephuru jora mano, aphuru ang phaio. They are sleeping. They are sleeping. Very good, nice. Very good, nice. Thank you. Good night. Nice, nice, nice. Mane, belai no kaham. So, good night hinya go ang. Haino hwnwi thaisingo chini takhuk khoroksa ano comment khaimani hai khe comment ta khaidi. Good night ya bwle, good night si hinwi. Okay, very good night si hino ang abo bo night hinya. Hai da. Hinkhe nwng thuna da muchung khana? Sabo sabo thuna muchung khana sagra de. Malobi Vlogs thuna da muchung kha? Sagra de do. Hinkhe mwnai Monica nwng tongkha hwnkhe ano comment khaigra de do, please. Tongo dara. Okay, ang sai khna dini. Mwnai nwng last time bo ang kaisa chini bukhukjwk B.Ed ni student, ang bono chwng, ang ya, ang hinwi saya, chwng bono donation khaikha. Belai no khusi mankha ang. Ang khusi wngmani bagwi manya ki bini accident wngkha, bini hamya wngkha, ang bono chubakha, amo hai ya. Ang khusi mankha mane chini karonoi kaisa bukhukjwkno chwng chubachu khai mankha hinwi. Fact, muchung ya kho dara, tai bo kok sadi, okay, hambai, hambai, khanai tongmani bagwi. Hinkhe Somboron Tripura, nwng comment khai tongdi mwnai Monica, ani kok, ang je kok songmani, ang nini kokno sao tabuk. Nwng Somboron Tripura hinwi mung da khana kha, tai nwng bono se sini kha. Somboron Tripura bo khoroksa B.Ed students. Bini B.Ed ni final, I think final exam wngnai ya kha ba bini third term ni exam hai rok wngkha ang sai manya. Lockdown ni somoyo. Lockdown second wave ni somoyo abo, ani mote khe. Hinkhe bo Kolkata o bini B.Ed khaio bo Kolkata o. Hinkhe bo lockdown ni bagwi nogo phaijak. Hinkhe amsuk mane amsuk bo first wave ya, first wave to ekdom kora kori wng tongmani, second wave to amsuk kora kori wngya. Hinkhe bo bini exam paper no bo online submission khaina bagwi phaimani. Boro phai Agartala o. Kintu bo paper submit se khai manliya. Lama o no tamo khe gari accident wngwi bini sak onek khoti wng thangkha. Somboron Tripura hinwi ta. Hinkhe ang sak baithangno thangkha GB hospital o. O bukhukjwkno nainani bagwi. Bo naisik naidi, bini birman sago mwswk ang belai no khairokha ta bini kok khnaui. Thangwi bono ang chubakha. Ani kaisa friends tongo, ani friend tongo kaisa, ani Facebook friend. Bobo B.Ed ni student no. Khe bono ano call khai sao. Mane Facebook twi ano, boto sai mano ang donation rok khaio chwng NGO twi samung tongo Tiprasa Sengkrak Motha hinwi. Mwnai nwng khana khana kha, ang sai manya Tiprasa Sengkrak Motha hinwi. O jagani founder ang. Ang no bo khulugo, mane chwng jotono pal khe milogwi yapri selai samung tanglai kha bo. Hinkhe bo ano message rikha bini friend, ani kaisa friend mohai mohai tongkha, bono kisa help khlai di. Hinkhe ang bini detailment pura sankha. Hinkhe ang bini phone number nai ang kok saka, details sankha, bini nogo, bini ma, bini babu kwrwi. Bini ma sak saichungno arak bogo, chuak songo, amhai rok khaio ta. Mane nijini bwsano porasona khaidina bagwi, nijini bwsani hamkraini bagwi. Abo kunu hamya samung ya. Hai diba? Sak saichung tomle samung tangnai ba. Nijini bwsano porasona khaidina bagwi mungsale kaham samung, mungsale samung ma tangnai bwle. Hinkhe amhai khe samung tangwi mane bini bwsajwkno amswk kosto khe poridi tongo. B.Ed pori tong. Hingke tini B.Ed ni je exam paper submission khaina go phaimani si submission khaimaliya bo lama bo gari accident wngkha. Hingke boni chubachu nangwi tongkha. Hingke chwngbo bono around 35,000 suk chuba kana thango. Bisi to chubai manliya. 35,000 suk ang mane chwng bono chuba lai kana thang. Ang nije sak bai thangkha aphuru chubanani bagwi. Saimanya norok nukha abo. Ang muitu man thangkha ta tabuk nwng ano B.Ed ni kok sawi hingke ba. Bo khoroksa B.Ed ni student tongmani no. Hingke khunakha. Akon kaham kok no. Hingke nwng o Somburan Tripura hima khe nwng bono to siniya na. Ani mote hingke. Hai da. Hingke tei baki song tei takhuk tei bukhuk song 35 views tongo to. Tabuk ano kisa comment khaidi sabo sabo tongkho tai keboni kunu views tongkha khe. Ano comment khaijadi tabuk keboni points of views tongkha khe please ang norokni comment no reply khainai. Thaisingo chwng bebak no kok salaikha. Tabuk teisa ano reply khaidi je borok kunu kok sungnani muchungkha ano sungwi mano. Ang kok sanani bagwi ready tongo. Malwi Vlogs. Nahi thuyakho. Nahi thuyakho matlab kya hai yaar? Ye kaun sa Hindi hai? Ye kaun sa Hindi hai Malwi ji? Aisa Hindi to maine kabhi aaj tak kabhi suna nahi hai. Oh my God, nahi thuyakho. Norok khana kha ano sadi, amai Hindi rok ang khanaya kho jibono phano. Okoroi, haino hai chini mwnai BM ni. Jorare koroi dara, nini hai phano. Jorare koroi dara nini. Hai phano live khaio. Hai phano live khaio. Wansukoi naidi. Chini Tripurasa rokni. Chini bagoi bwswk khe kaham kok sa. Bolongo thangdi, latha twiwi chibuk sukjak ya twi, chibuk sukjak ya twi, hambai da Mithun. So, belai no hambai, mwnai. Nini kaham kok no twiwi, nini kaisa koktwma hai twiwi, nini koktang ni bising twi khe nwng ano bujukmani bagwi eba ano hambai rimani bagwi, ano support khaimani bagwi belai no hambai nono. Hamjakmung ani kha bai nono yapharo. Norok bo jodi bini koktang no hamjakha hwnkhe support khaijadi. Hinkhe Tripura Hindi se, o Tripura Hindi da. Ocha Hindi tamo Tripura ni Hindi bo alada. Tai India ni Hindi bo alada wng hai diba? Mane Hindustani Hindi alada, hinkhe Tripura ni Hindi alada. Okay, ang tini se poila khanao social media. Acha, dara nwng tabuk ni cherai rok no le tamo sana muchung social rogo, social media rogo bai da corrupt tongjak, corrupt tongjak. Dara nwng tabuk ni cherai rok no tamo sana muchung social media rok corrupt. Ang tabukni cherai rokno to ang thaisingo bo hoitoba nwng phaiya kono o jorao mwnai. Hinkhe ang thaisingo bo kaisa ang advice to riwi paikha. Ang abono tei repeat khaiya karwi ang tabuk teisa kok sajaknai nini kokno. Je tabukni cherai rok, je porasona khai tongnai, eba je poriyawi akhaino tongnai. Chwng sudu porasona khaidi. Chini first priority chwng tamo porasona. Hai da. Porasona loge loge chwng kaisa secondary task hinwi chwng kaisa yapri mananai. Jekono samung phano. Abo joto borok naiya, ang nadi sabo nanani kwrwi. But je tabukni cherai rok je baksa hamya samung tango, drugs nungo, chuak nungo, arak nungo, biri, cigarette hairok nungo. Amhai rok ta wngthok hinwi ang koijao ani torof se. Abo chini bagwi hamya. Hai da. Phiyaba kaisa kok norok muitu khaidi. Kaisa kok tongo. Chwng bolongo thangkha hwnkhe ta kaisa borok khi kaphikjak kha hinkhe, kaisa borok khi kaphikjak kha hinkhe, thuro khi kaphikjak kha bole manam phaikha, thuro khe tei masa borok bo jaga, bo jaga, bo jaga, bo jaga hinwi naitugo. Are yaar nwng saiji man tongo selangmani manwi. Borok chwng kaisa toilet hwnkhe to kisa selengma, selengya hai tongo na, khi hwnkhe selengma phai ani bo. Mane kaisa bumung emon ekta jinis, bumung khana khe chwng selengwi phaio, hwnkhe nwng bono taha naina muchung, ba teibo phaio nainani bagwi. Amo haino chini borok teibo phaio, Hai da. Nogo phai ang wagi thang hai kheno para rogo tong khe bui kaphikjak khe kudu ai mendra mane omo kaphikjak kha manam phaikha omo hai omo hai. Buko bo jaga bo jaga borok kaphikjak hinwi chwng nainani bagwi logi mane sungo chwng o borokno. Hai diba? Hinkhe o borokno mane chwng buino chwng tamo naitugo ta. Chwng saijima tongo bo hamya sitra selama manwi tamo naitugo. Hinkhe tabukni chwng chwrairok baksa baksa chwrairokno nwng jesuk phano sadi. Ha baksa baksa chwrairok bujio ba baksa baksa borok hamya samung khai thangma pore bui bujo khe bujiwi thango. Chwng hamya samung khaikha hinkhe phekjana manwino chaya, chaya chakha hinkhe chini hamya wngo hinwi chwng saimano. Tei bo o phekjaknai manwini uklogo tani thang? Aboni kaisa question ta ang uansugwi maya. Boi naitugwi pori phano si aboni answer si maya ang. Je samung hamya, o samung sitra, o samungno ta khaidi hino ang yapri, ta sari hino ang sakha hinkhe bui o samungno tango. Ang aboni boi se ang naitugwi maya ki tamoni karon, aboni reason ang naitugna muchungo. Hai diba? Hinkhe aboni reason bo kebo thani kwrwi, abo nijini sakni upore se. Hinkhe bui to khaio, samung to tangnai no, niji phano ta khaidi hinwi sanai. Kintu baksa borok abo joto borok ya, kisa misa borok. Hamya samung tangwi, chuak arak nungwi, chwng kebo ganang chawi thangya. Hai da. Je jinisano chwng saimano o samung tangkha khe chini hamya wngnai. O samungno tangwi chwng kunu phaida kwrwi. Tabuk chwng nukha bui sao chwng YouTube rogo bo nugo hai diba. Nini nwng dukhi tong phuru nono sabo logi ri chuak. Nwng sajak tong phuru nono sabo logi ri chuak. Nwng kaisa upset wngkha, girlfriend bai baksa waraikha, waraiya khe nwng nini dukhono nwng hamdena bagwi sabo logi ri nono chuak. O je kok ang khana khe ta takhuk, ang belai no hamya kwlaijago. Hari chuak tamoni logi rinai ba? Chuak arak abo ani hamyani bagwi se, ani kahamni bagwi logi ano sabo ri sereman. Ani life ano sabo ri. Nwng jesuk kaham pori di. Boi naisik di. Boi nono joli di kha hwnkhe, nwng bini jolimano yapri sel, kaham yapri sel di. Abo se nono logi rinai. Chuak nungkha hwnkhe nwng sak se khoti wngnai, nwng sak se hamya wngnai. Khe nini kaham logi re di glak kunu dino phano. Tini kaisa girlfriend, boyfriend walai khe chuak nung, walai ekhano joli kha hwnkhe chuak klak klak nungkhai. Abo bai nini problem solve wngya. Abo bai nini solution kaham, mane solution naitugwi nwng tikhlai manya amo bai. Haya de? Hwnkhe amono khai chwng kunu phaida kwrwi. Abo just chini nuksan simi se wngwi mano, chini kaham samungo khai maya. Amo bo khe takhuk tai bukhuk song chuak arakno ta uansuk di, kaham yapri sel di, porasona khai di, porasonani logi logi norok khela dula khai di, YouTube banok di, kaham motivational video nai di, YouTube o thang di, kaham sikha no man di, chuak arak nungwi, hamya samung tangwi, chwng chini life no borbad khaiwi, kunu life kunu phaida kwrwi. Abo chini salsani, salsani moja se enjoy kichani 2 minute ni jeta moja ta. Kaisa kok ang sawano. Jeta ang 2 minute ni kok sao. Abo norok bujinai de kaham khe. Chuak nungkha khe chwng kisa khe moja manai. 2 minute, 3 minute enjoy manai. Kisa enjoyment. O kisa enjoyment ta abo chini bagwi life borbad. Phereman. Cigarette kongsa nungnai. Actually to sana thangkha khe cigarette angbo nungo agi o. Hwnkhe tabuk ang kisa kisa kom khaikha. Kun somoi rok norok ano ta omai somoi omo hai kok sao hinoi ano ta sadi. Nakar sano ang nung thani. Angbo bujio. Angbo saimano. Angbo agio khaio, tabuk yakar kha. Cigarette simi no. Hwnkhe angbo agibo kisa misa nok rogo thangkha khe Indian soldier khaio, jokhon ba najak twi wngo, ba tabuk khe ang totally kwrwi kha. Ang chongo khe ang samung hamya samung tango hinoi, ang buino bo hamya samung tang dinai, amhai ang uansukya. Chai ang kaham khaidi ya, chai ang hamya khaidi, kintu buino totally nwng buini kaham no naidi. Jeta chwng kichani moja, abo chini jindigi bar ka saja. Tini ang cigarette nungnai, ekta cigarette nungnai, bo khe 2 minute, 3 minute nangnai. Wow, moja khai nungwi tongkha. O je 2 minute se chwng nungmani, abo chini jindigi life borbad khai mano. Life borbad khai mano chwng je cigarette nungwi kono 2 minute moja, santi. So abono norok uansukna nangnai. Tei jekunu kamo bo, sudu omo simiya. Kokno tongo ta, 2 minute ka maja, zindagi bhar ka saja. Ang o sajano nangya. Chwng khano hai khe ma uansuknai. Chuak nungwi hamya samungno tangwi pheknai manwino chwng use khaiwi chini sakno simi chwng saja khai mano. Chwng tini enjoy manai, khana enjoy manai, tei jeno enjoy manai. Kintu chwng sob somoi enjoyment wngwi manya. Hai diba? Ang tini bebak topic no twiwi ang sai khana dika. Hinkhe aboni bisingtwi ang sao haino hai last dika. Omo hai samungno ekdom ta khlaijadi. Hinkhe tabuk je ani viewers je nai tongnai songno ang koina muchungo. Sak bo ta khaidi. Buino bo khaina bagwi ta ridi. Tini ang chongo. Ang chakri khai tongo hinoi, ani bwsano ang baranai pori tongo, phataro pori di tino, hai da. Hingke ani bwsano kaham develop wng thangnai, ani bwsa kaham chakri manai. Noi, abo develop wngwi manya. Ani parao, ang tini kaisa parao, ani para tongmani khaidi, ani parao ang ekdom boundary bisingo no ani bwsajwk sono, ani bwsala sono ang toni. Borokno ang phataro okhor diya. School o ani gari bai school o thango, ani gari bai school o phaio. Abo just example si, ani gari kwrwi tak phano, ani puisa bo kwrwi ang gari paina bagwi. Hinkhe ani gari bai no school o thango, ani gari bai no nogo phaio. Tuition o thango, ani gari bai no gari kawi no thango, tuition o phaio gari kawi no. Beraina bagwi thango baba bai baksa, beraina bagwi thango ma bai baksa, dol baksa malaiya borok buini hamya tongmung bo swrwngya. Bui je nungnai nung tongthok. Nungkhai ang, ani bwsano nungba, bini bwsa se nungo. Nung tongthok, cigarette nungnai nungdi, chuak nungnai nungdi, hamya manwi chanai chadi. Buini bwsa se chaba, ani bwsano chaba, ani bwsa to kaham tongo. Amo hai khe uansuk tongnai borok tongo. Khe to amo hai khe ta uansuk di. Salsa no nwng bwswk din nini bwsano, nwng bwswk din develop khainai. Sadi. Bwswk din nwng nogo chobwi tongnai, salsa de bo phataro okholnai bwle. Jedino phataro okholo aphuru no bo o hamya tongmano swrwngnai. Salsa nini bwsa gwnang wng thangnai, kaham chakri mannai, IPS pass wng thangnai, belai no IPS pass wng thangnai. Bui swngnai nini para bo jaga o, Tripura o, Tripura ni bo district o, Dholai district o, Dholai district ni bo jaga o, Nakasi para o hinwi jodi ang jodi saka hinkhe, hari noni para o ba bui jotono se drugs nunglai tongo bwle, nukha bahai khe IPS pass wng thangkha yar. Hinwi bui kok swngnai. Hai da. Hinkhe aphuru nini bwsani bumswk ijot thangno. Aboni bagwi no sao kaisa kok, nini para o, nini para o nini bwsani develop khainani hinkhe khe, nini kana kini borok bo develop ma wngnai. Nini kana o kunu charai chikon de khoroksa cigarette nung tongma nukha, nwng bono ma kudinai. Nwng bono kudinani bagwi, nwng bono kaham samungni bagwi nwng kisa bono ta kiridi. Nwng ta uansuk di, bini bupha ano hamya da sano hinwi. Satuk bupha nono, bo salsa le bujinai, ang nini bwsani bagwi se kaham naituk bwle. Hai da? Ang nini bwsani bagwi se kaham naitugo. Ang to hamya samung tangya. Nini bwsa chuak nungwi tongo, nini bwsa cigarette nung tongo, ang mana khaio. Mana khaidi. Nwng borokno kudi khankhe si, tugi khankhe si, bo nono nini upore, tamo sanai tabuk. Mane bo develop wngkhe si nwngbo develop wngnai. Para kabo tongwi, para kaisa borok tongwi, para si develop kwrwi hinkhe nwng le bo develop wngnai ba. Nini para bo nwng joto borokno kaham sikha riwi tongwi mankhe si nwngbo kaham sikha mannai. Abono final kok. Abono kaisa muitu narwkdi. So ang tei comments kwbangma phai tongkha. Ang comments porijiya balokha. Tripura ni fake social media, okay Malobi, okay Malobi, ano tamo phunuk tongkha saimaliya. Roton Rai, ang khe si chao. Ang le kha si kharu. Khaji kharu, bo jaga khar, mane hamya jinis tano nukhe kharu ta. Kaham kok, hamya jinis tano kana sa thangdi, khardi. But buino bo bujukdi, hamya samung ta khaidi hinwi. Amo se. Khitu, kya baat hai, khitu bo naithok. Khitu bo naithok, tamo comment khaikha. Hingke, tamoni hinkhe ba khi le lama himu thandi hinkhe khi hinkhe bo hinoi se naitugo. Hinkhe khi nai thokya ne. Kya funny hai yaar, kya baat kar. Tamoni hinkhe ba khile lama him, lama him mao thandi, lama him mao thandi hinko, thandi hinko, hi hinkhe bo ang pori se maliya kham khai. Acha, chini BM takhukni comment phaijak, bo jogo ang nugui comment khaimaya wng tongkha. Chini takhuk BM ni, mwnai BM, nokoi le tongo, malaiya phano, malaiya nwng bai, jora le phainai. Rwngya sakni kiyorma samale bang buphuru, bang buphuru si, bang buphuru si malai. Nwng bai dara busuk si, busuk si bukha, bukha lathale, busuk si bukhai lathale baikha. Nono ang belai khatangma bangkha da Mithun. Ori yaar, kok kwrwi malainai mwnai. Jephuru ang para o phainai, aphuru malainai chwng. No jotono phaidi, ang bo, ang sao no aphuru borok phainani. Norok kebo town o tongkhe sadi, ang town o no tongo. Hinkhe town o tongwi ani chwrai rok bo town o no porio. Hinkhe malainai, kok kwrwi phaidi. Contact khaidi, comment khaidi, ang nogo thangwi bo live video phainai, video rok banoknai, hai da? Hinkhe haino hai norok baksa ang comment wngo malainai kok kwrwi. Belai no hambai, hinkhe tei kaisa kok chini mwnaini kok, tei kaisa kok dara. Kaijak chwla tei kaijak bwrwi tamo? Kaijak chwla bai kaijak bwrwi tamo aswk kharlai kha? Joto borok ya do. Dara mono twi, mono twi kisa saga di. Nini mono last, ani mono last question dara. Okay, sanai mwnai Malobi Yamorok. Malobi Vlogs no Yamorok sai nokha. Ani da Mithun bo chwla le naithok. O hai si bui le buini nojor ta nang thu hai. Oh my God, nini basi khana kaham khe ta. BM mwnai, nini basi khana khe, mwnai Monica, ang nini kokno reply. 1 minute, 1 minute do. Ani kaisa tamoni message phaikha, ang naigrana kho kisa tamo phaikha ro. Okay, jai hok. Mwnai BM, nini basi khana khe tomungno saimaya. Kok kwrwi, hambai. Ani dar nai, ani dar. Bakhnai kwrwi khe bokhorogo nwng kaisa wano naithogo hinwi. He da? Funny fact ji, Khabib, Khabib funny. Okay. Jo mwnai Monica ni kokno ang tabo reply khanai. Mwnai Monica, ang miyao bo ang kaisa ano, ang miyao bo abono twi kaisa ang reply khaika. Okay, hwnkhe kok kwrwi nini kok, nini last question jokha ang nini kokno bo ang haino hai reply khainai. Taisa ang porinai, karon poriya hwnkhe kok sungya hwnkhe kok phaiya. Haino tongo bwle. Norok kok sungya kok phaio, hwnkhe o kokno ang porikha hwnkhe si bokhorogo phainai ta. Taisa ang bo porinai. Tai kaisa kok dara ani kaijak chwla bai kaijak bwrwi. Tamo amsuk kharlai. Okay. Hwnkhe aboni twi ang kaisa sana muchungo. Just borokni uansukmung dobo, ani uansukmung ya. O borokni uansukmung. O uansukmung ekdom chaya uansukmung. Wrong thinking hinwi chwng bono sao. Saimanya borok tomono uansuk am hai khe kharlai. Tongthok simi si manani muchungo. Hai da? Tongthok, tomono tongthok. Tongthok himale tabuk nogo kaisa muitu khung bai ang mai, mane tom sanai tabuk ani bokhorok amsuk phailiya o kokno. Daily no kaisa mui bai mai chawi tongkha khe jotono selejago. Daily no kata kata mui phaina nango bwle. Am hai uansugo ta. Abo just nwng bujinai borok hwnkhe buji thango, bujiya hwnkhe no problem. Ang am hai kokno. Kintu omo uansukmung chaya. Kaisa borok tabuk naidi. Borok khusini bagwi thango, kaijak chwla bai kaijak bwrwi. Okay. Chaita yasi tongo. Bihik bwsai, bihik bwsai. Okay. Bihik bwsai, omo bo bihik bwsai. Ani yasi se los logi ang tongkha bwle. Bihik bwsai, bihik bwsai. Omo bihik, omo bwsai, omo bihik, omo bwsai. Okay. Do, bwsai no kolok ba chala nongnai bwle na bihik bwsai, omo bihik bwsai. Borok first love, first pyar, Poila hamjakmani. Okay. Chwng life o phaiya kono duibar, chwng ekbar no achaio, ekbar no thwinai, tai kaijakmani bo chwng ekbar no chwng kaijaknai. Abo sa bai ani life partner bai. Abono hino chwng life partner. Bongni reason kaisa no tongkha na, ki ang je bwrwino hamjago kaijakmani, je bwrwi bini ma babano khibiwoi, bini ma babano khibiwoi, ani upore borosa khaiwi ano hamjagwi phaimani. Hai da, ano hamjagwi phaimani, tini o bwrwino ang doka riwi konwi ang temasani bihik bai ang kaijagwi thangmani. Hinkhe naisik naidi. Tini ani poilani love no ang hamjakmani bihikno jodi ang hamjakmung riwi manya, hinkhe ang tei kaisa bihikno, buini bihikno ang bai khe hamjakmung riwi mannai. Abo bo borok wansuknai se man. O bwrwi se ma wansuknai. O chalaya. Chalare bo bihik bai walai kha hinkhe bono khibiwi thangnai. Bo muchungnai khe amo tei masa bwrwi nanani bagwi. Kintu o bwrwi le ma wansuknai bwle. Hai da. O bwrwi le ma wansuknai. Bo bini poilani bihikno, pobitro bini bihik, kwthar bihik. Bo jephuru kaijagwi phaio, bo borok kwnwi kwthar bwle. Chwngbo kwnwi kaijak phuru kwthar no wngkha. Kintu borok kwnwi kaijak phuru bo kwthar no wngkha. O kwtharni bihik bai se bo sukhi khe tongwi manya hinkhe. Ang le khoroksa borokni bihik, ani bwsajwk bo tongo, ani bwsla bo tongo, ani bwtwi bo tongo, hinkhe ang le khoroksani bihik si. Hinkhe ang bai le bo bwswk khusi tongwi manai ba? Hinkhe chwng kwnwi khusi tongani hinwi bwswk guarantee tong? Abo o je bwrwi abono wansukna nango. Bo bini first love, poila hamjago je kaijakmani bihikno se jodi bo khusi khe tonwi manya hinkhe, bo ano hinkhe ang bai le bwswk khusi khe tongnai? Tongni da bono, bono khusi khe, abo jibono bo tongwi maya. Haya da, guarantee kwrwi. Tei kaisa hinkhe, abo to ang bwrwini dos ang paikha. Tabuk chalani dos bo ang sanai. Okay, bwrwini dos khe tamo, bo bini bihik bai tongwi si, bo bono hamjago hinkhe, bo bini bihikno se khusi khai maya. Hinkhe bo ano le ama baksa phaikhe le bo bahai khe ano khusi khai manai ba? Abo kaisa. Abo khe bwrwini paikha. Bo mahai khe tani wansukya wngna nang. Bo wansukna nango ki ani bagwi ani bwsaino. Wansukna nango, kintu bo wansukya. Hinkhe tabuk chalani kok ang samano. Chala bo mohai khe wansukna nango. Bo kokno tabuk lama hwnwi bo kisa kosto nango to jora jora o. Ang bo khe lama kotor rok ma ho jora jora o ta. Lama hwnwi kisa kosto sas pressure wngjak saimanya tamo jani wngkha ang. Lama hwnwi onek kosto nangjago mwnai. Takhuk song. Hinkhe tabuk chala hinkhe tamo ang ani bihikno khibiwi, ang temasani bihikno ang segwi nanani. Kintu ani bihikno ang tini tamni karone jolijakha. Abono ang ma wasa, ma wansuknai. Number one o. Tei kaisa khe tamo, tini ang ani bihikno, bihikni khibi ang temasa chala bai ang kaijagwi thanai. Kintu bihikno hwnkhe abar buino rina muchungyago. Baksa bihik tongo bo, buini bihikno hamjago, kok sao. Kintu abar bihikno khe bo tomjago. Bihikno khe bo tomjago. Bini bihikni phone check khai, nwng bui bai da kok sa, bui bai da text khai. Nwng bui bai da line lomwi tong. Bihikno khe bo check khai. Kintu bini bihik, bini mobile khe tangwi maya. Bo bui bai kok sao. Kintu bo wansukya, ang kaisa borokni bihik bai jodi ang kok saka hinkhe, ani bihik bai bo bui kok sanai tongnai. Ang khoroksa chalani bihik bai jodi ang kaijagwi thangkha hinkhe, ani bihikno bo temasa chala kaijakna bagwi phainai. Abo chwng wansukna nango. Ang jemon khaima twi, bo bo ano khainai. Abo chwng wansukna nango. Phiyaba omo bo chini chalarok wansukya. Chwng tamo nang? Chwng future no naisikya. Hai da. Tabuk kwnwi chala bai kwnwi borok kwnwi hamjaklai tongkha. Borok kwnwi hamjaklai tongkha. Jekunu nogo bo kisa warai surai wngo. Hai da. Kaijak kwrwi, warai surai kwrwi. Amhai kunu songsar si kwrwi. Mwnai nwng nini kokno ang sao. Kunu songsar tong. Mane ani bihik ano tomsa agi bo. Tabuk ano tomsa ang saimaya. But ang o kokno ang muituk mano. Chwngbo jora waraijak tingo. Hai da. Ani bihik bai baksa ang bono ang kudu. Nwng ano tani phone khaiya hino ang bono kutu kutu ani bihikno. Nwng ano tani phone khaiya. Ang bo nono bar bar phone khaina nang. Ang bo phone khai, nwng bo baksa phone khaijana mungjak bwle. Ang bono sao ta. Ang kosto khe kam khaimani jorao. O lengma lengsa kam khai tongmani jorao. Nini ekbar call mankha hinkhe, ang hai kok saka hinkhe ani bwkha ang je kosto khaimani se swlangwi thango. Mane kosto khaimani je kosto khe samung khai tongo, abo se ang o kosto se mane lengmani pogwi thango ta. Nini khorang khana ka hinkhe ba nwng ano call khaiya hinwi ang ani bisingno bo ang jora jora o kutugo. Hinkhe chwng abo twi kok kisa kisa bangwi thango. Hinkhe bo ano tamo sa ano sao ani chwng kisa kisa waraio, waraina bo nango. Nwng ani kana si kwrwi, ang bo nini kana si kwrwi hinkhe chwng sabai waraina sa. Chwng jesuk warainai amsukno chini hamjakmung bangwi thangnai. Abo chini pyar mohabbat se hinwi ano sao ta. Hinkhe abono bo ang well kaham kokno hai hinwi khe norok bo ekdom warai kha hinkhe no hamjakmung bango hinwi ta warai di. Abo chaya waraimani. Ha, nukhungo kisa misa kaijak kolomko wngo, but o kisa kisa kaijak kolomko no norok jodi dojjo khaimaya, sojjo khaimaya wngoi, temasa chala bai kaijaknani, eba temasa bwrwi bai kaijaknani, ba temasa ni bwsai bai kaijaknani, eba temasa ni bihik bai, buini bihik bai kaijaknani, hai diba? Nini bihik bai nwng risi tulai khena, ba nini bihik bai nwng hamjakya wngkhana, je phano wngkhana, nwng khoroksa borokni bihikno nwng hamjaknani yapri selani abo nwng kisa se ma uansuknai bwle. Aboni bagwi ang sao, amo belai no chaya, amo hai rok. Amo hai khe yapri selmani khoroksani kaijak bihikno je hamjagwi thangmani abo khoroksani bihik se amo chaya no kwlaijak na. Nwng buino khaikha tong, khaima tongkha khe nono bo bui khainai. Hai diba? Nwng buino khaimani tongkha. Abar nije khe omo hai khe wngjana muchungjakya, kintu buino khe khaina muchungjago. Hinkhe ang o kokno twi ang miya bo sakha. Hinkhe joto kokno to amsuk bokhorokni bo okholdi maya mwnai song, haya da? Haiphano ano question khaikha khe bo ang ma sao, je manmani twi. Hinkhe aboni bagwi je ani takhuk song nijini bihik ta, nijini bihikno buile nijini bihik hai wngwi maya. Je first love, je poila je hamjakmani, aboni sere kotor. No jodi poila hamjakmani bihikno jodi nwng santi khe toni manya hinkhe, nwng khusi khe toni manya hinkhe, nwng tei waisa hamjakmani bihikno bo bihik bai bo nwng khusi tongwi man glak. Kono dino bo nwng tongwi manya. Abo ang nono guarantee khe sao. Poila hamjagwi phaimani chala bo kwthar, bwrwi bo kwthar. Kwthar kwthar wngwi kaijagwi phaimani. O bihik bwsai jodi norok santi khe tongwi manya, ang nwng bo santi khe tongwi se manliya. Ang tei masa bwrwi no kaijagwi thangnai. Tei masa bwrwi no ang hamjaknai, tei masa bwrwi ni bihik no ang nojor khainai. Sikla bwrwi to manani kwrwi. But mankha hinkhe bo jani kopalo ekdom swijak tongo. 100 ni bisingo, 100% ni bisingo 1%, 2% wngnai, jeni bwsa mangnwi ni bupha wngwi sikla bwrwi mannai. Tei 98% to manglak. Abo bo jeni kopal kaham wngsuk ka hinkhe simi se mannai. Iya khe tei manani kwrwi. Nwng nini bihik no se nwng suki khe tonwi manya hinkhe khe nwng tei kaisa ni bihik no nwng suki khe tong da mano jibono manya. Tei je bwrwi bo uansukna nango tamo hai khe. Hai diba? Kamoni bagwi omo hai khe tabuk abo chini dophani bagwi chini bodnam wngo. Tini ang bo omo hai khe samung tangkha hinkhe chini bwsa bwtwi tongmung nai. Chala borok to thik ase, no problem. Kini kaisa bwrwini obosta tongmung no. Example tabuk. Ani bwsa tongo, ani bwsajwk tongo. Ang se tabuk omo hai khe yapri selwi tongkha hinkhe duniya to salsa sai manai. Hamya jinis tano nwng jesuk phano hui di, salsa salsa focus o phaio. Abo ani takhuk song, norok abono khiyal khai di sob somoi no. Hamya jinis tano huiwi tini maya. Okay. Hinkhe nwng tini tabuk hamya samung tangkha, salsa salsa bo focus o phainai. Out of effect samsao klaino, nini bwsajwk eba nini bwsalani sao klainai. Emon din phainai, nini bwsajwkno kainani bagwi chala naituknai, phiyaba man glak. Bahai khe mannai ba? Kaijakya sakano bui nini biodata bui joto check khaibainai. He da? Do thik ase, hamjagwi kaijak khe alada kok. Love marriage khai khe alada kok. Kintu kok sungwi kaina thang khe bini baba tom khai, bini ma tom khai, bini baba bumtwi hai samung tang, bini ma tomo samung tang. Abo joto biodata tikhlainai. Hinkhe tabuk je nwng tongthokmani, nwng tabuk je tongthokmani, chathokmani, obo effect samsao klainai saiman. O bwsajwkni saka klainai, o bwsalani saka klainai. Borok kaham chala maya wngnai, sanskar chala maya wngnai, sanskarni poribarni nogo borok thang maya wngnai. Kaisa sanskarni nukhungo kanani hinkhe sanskar bwrwi nango. Sanskar, Porasona khaikhe simi sanskar wngwi thangya. Je rape khainai chwlarok, je rapist, borok bo uneducated ya. Borok bo education borokno, porasona khainaino. Je militant, je terrorist, borok bo onek sikha gana, kintu borok thani tamo kwrwi, sanskar kwrwi. Je gundami khainai, borok bo porasona khainano, kintu sanskar kwrwi, sanskar. Hai da, sanskar tongnano. Hingke sanskar ni borok ni nogo, sanskar ni chala no, sanskar ni bwrwi no thango. Hingke jai hok, ang buhu twi coverage khai mankha, o kok no twi ang sai maya. Tei bo ang sanani muchung phano comment so kwbangma phai tongkha, hingke ang comment bo kisa pore nai monai. Ang je mansak ang chai tongkha coverage khainani bagwi nini o kok no. So, belai no hambai kaham kok no. Amo hai yapri no ta selai di jotono. Jani bihik no no, omono ani bihik, omono ani rangchak hinwi tonglai di. Nini bihik bo naithogo, buini bihik bo naithok mano hai khe. Buini bihik no mokol ta thai ja di. Buini bihik jesuk naithogo, amsuk no nini bihik bo naithogo. Bas, wansuk di ki buini bihik naithogo wngkha, ani bihik tamni naithok maya, ani bihik ni thani kuno komi da tong, kuno komi kwrwi. Je buini bihik ni thani je tongo, abono ani bihik ni thani bo tongo. Ha, kisa figure, kisa miliya wngkhana. Makhang kisa miliya wngkhana. Hai diba? Bo bini dress, je dress chummani, makeup khlaimani, kisa naithok wngkhana, boroni naithok phaiba. Bini bwsai, bini bwsai bono naithok rio. Hinkhe bini bwsai bono naithok rio, tani naithok riba kopal, hamjagwi naithok ri, bole khe ani bihikno naithok ri tinna bagwi. Bo si bini bihikno naithok ri tino hinkhe, nwng bo, nwng hamjakna, nwng bo bagwi hamjak rina bagwi da bo bono naithok diba? Sadi. Nwng bono hamjak dina bagwi ya bole. Nwng bono naithokjak di, kintu ta hamjak di. Nwng bo nini bihikno naithok ri di. Bini bihik hai kheno nwng bo nini bihikno rangchak, richak thup di, rignai kaham pai ri di, makeup khai ri di. Okay, hair straight khlai ri di. Okay, hair straightener nogo pai ri di. Hair dryer nogo pai ri di. Gym nogo pai ri di, gym ni manwi, gym khai thok, figure naithokna bagwi. Daily no phungai bathai kheno nogo jogging khlai thok, jogging ni manwi pai ri di. Gym, home gym pai ri di. Hai da, ang le pai di. Ang nogo bo gym, home gym tongo, ani logi song bo jora jora khe gym rok khaio. Tamni bagwi ba, ang bo ani bihikno amo naithok khe tongna muchungjago bole. Hai diba na? Buini bihik sina naithoknai ba? Ani bihik bo naithokna nango. Ang buini bihikno naithok ang tamo khaina sa? Ang kuno maya kusta naithok, jotono naithokna muchungjago. Duniya o sabo le sitra wngna muchung ba, jotono naithokna muchungjago. Ang naithokna muchungo mane ang ano bui hamjak tok amo haiya bole. Hai diba na? Hinkhe buini bihikno naithokma nukha hinkhe nijini bihikno bo nwng naithok ridi. Pai ridi nwng, nini home gym pai ridi, naithok khe tongni di. Exercise khai ridi, ri kaham chum ridi, bobo naithoknai. Bakani sajok ri tindi, bobo naithoknai. Nini bihik naithok khe nwng buini bihikno bo tei mokol thai wngnai. Aboni bagwi nijini buini saka, buini bihikno mahai khe focus khaiya kwrwi, nojor khaiya kwrwi, nijini bihikno sakang bai nojor khainai di. Ang buini bihikno mahai khe nojor khaikha hinkhe ani bihikno bui nojor khainai hinwi. Hai diba? Abo to jai hok. So, amsukno kok ang tei kono saliya, bas miliwi tong di, bihik bwsai kaijak kha hinkhe chwng ekbar no kaijago, ekbar no thwio, chwng bosor chini life o chwng kaisa jinis no muituk mano, chwng kaijakmani sal, abo chwng kunu dino bo pok ya. Hinkhe abono sob somoi no sriti hai kheno chwng tonwi di. Abo chini sriti hai khe chwng tonwi di. Sob somoi no chwng abo toloi thangba burchuk khabo chwng kwnwi no prothom malaimani sal, chwng kwnwi prothom kaijakmani sal, abono sob somoi muituk khai narwgwi tonwi di. Chini life no bo naithoknai, nini life bo naithoknai. Chwng buini bihikno mokol thaya naisugwi tongkha khe, buini bihikno naisugwi chwng amtwi hai, amtwi hai, abo just attraction simi se, lobi simi se, lobi ta wng di. Lobi abo belai no hamya jinis, amo hai ta wng lai di. Nijini bihik, nijini bwsai, hambo, hamyabo, nijini bwsai, nijini bihik, abo bai tei kunu kok kotor kwrwi. Okay, thank you so much, monai. Je mansak ang coverage khaikha. Tabuk tei ni bo ang porinai, nini question bo ang belai no hambai. Malobi Yamrok swijak, okay, kok kwrwi. Hingke ani da Mithu, acha, amo thani pori paikha bole. Hingke amo pore khe Malobi mwnwi kha, ha ha kha, but why phan? But why phan hinwi sio. Nokendro Debbarma, nini bukhunai le tamoni bagwi koklang ba, aha ha, oho ho ho. Sorry takhuk, ang nini comment no, nwng ani kok khnai tongkha hwnkhe ano reply khaidi. Ang nini comments porina bagwi lerkha, chini bukhukjwk Monica ni kokno reply khaimani bagwi. Okay. Hinkhe tamoni bagwi koklang bang saimanliya hinala ba kok khai ang bithi wngkha thokbo phuljak. Norok nukha na thok belai no wngkha hi eko kisa tangmani si. Okay, naisidi ani yak karan yang kisa tangmani si. Siwi phaikha nukha na, siwi phaikha. Okay. Ang tabuk use khai tongo. Wngkha toimani norok advertise rogo nukha na, tamo sanai tabuk Adibasi hair oil hinwi. Kintu Adibasi hair oil jekunu jaga mano tabuk, Flipkart o mano, Google o thangwi mano, online o mano. Abono ta paidi, jeta online o mano abono ta paidi. Ano bo kisa ang phulphuru ni simi bakhani kisa kokmani bo komima hai wngkha tabuk ta. Hinkhe ang khe borokni direct je main je phalnai, je bui kok sanai, borok kok saya da. Ukologo banner thubai khe kok sao. Hinkhe o banner o je mobile number swijak tongo, abo khe boni original number, abo se original. Hinkhe borokno ang call khaikha, borok sabo, "Sir, je online o tongo, Flipkart o tongo, Amazon o tongo, Google o thango, 499, 599 hinwi tongo, amorokno ta paidi. Amorok abo just ani roni pai tlango, borok duplicate khai abono phalo. Bongthani ta paidi," hinwi borok sao. Hinkhe borok sudu musi musi phalnai, 500 gram phalnai, 1500 taka diwi akonoi. 3 mas ni guarantee diwi akonoi borok phalo. Hinkhe borok thani no paidi. Hinkhe borok je video khaimani, o video no bui tom khai record no, bui record khaina rogo, save khaina rogo, abono teisa company rok tom khai phalo ta abono. Bahai khe alada khe number dibo. Borokni mung bai borok abono sell khaio. Kintu abono actually khe tamo je banner thubo je kok sao, ani ukologo musi bile main banner to example, o banner je number tongo, mobile number, abo se original mobile number. Abo hwnkhe tamo ang je kok sai tongo, ang baino kok sai mannai. Main je sanamnai, je phalnai, borok baino kok sai mannai. Hwnkhe ama khe phalon, ama khe ang borok bai kok sai mano, ang naharo. Kisa improve wngma haile ang ma tongjak kha, bakhani kok mani rok, ya khe daily no bakhani kok ani. But saimanliya, ani boyes bo kisa amsuk bura khaya koble na. Amsuk bura khaya koble. But tei phano bakhanai le bura hai tongkha na, bakhanai rok kisa mane jora jora o entertainment ni kok sana nango takhuk song. Sudu dopha ni bagwi kok sakai simung ya, sudu takhuk jora entertainment bo khe nango, amo bagwi ang sao. Chini takhukni kokno twiya kono. Hwnkhe bakhanai to kok kha, kisa bura hai tongkha tangbo bakhanai. Bura le sabo wngjana muchung ba, kebo wngjana muchung ya bole, nwngbo buri chuk wngna muchung jak ya na, nwngbo bura wngna muchung jak ya na. Hai da. But ang le joto se ani tabuk 33 years se wngkho. Hai 40 bosor ni hai wng tongkha. Hwnkhe ba kisa wngnani muchung jak bole na, kaijak phano. Hwnkhe the course, you know, I don't know. I don't do blog like you. 'Cause you know I don't do blog. Abo to nini bepar yar. Abo tabo nwng khaya hinkhe, nwng blog khaya hinkhe, ang hai khe nwng blog khaya khe, tam sanai abo nwng khaya khe khaya. Nini bepar abo. Abo ani matter ya. That is not my matter, dude. But ang je mansak, bujikha, ang je mansak ang sanai khaidi, blog banokdi, ya. Jai hok, jisi phano, hai diba. Je mansak, I will try my best level, bujikha. Ang je ani taraf se ang try khai. Meaning se bujidi. BM Mulai ni kok sa, chula kaijak bai buri kaijak kharlaimani abo corona virus se vaccine nangwi tongbai kha. PM Modi no nangkha. Hai phano khna mwnai, hik sai nui, hik sai nui le tangwi risi twilai. Hik sai nui tamo risi twilai. Hingke aboni pore tei tamo tamo comment phaikha. Ang tini Dina bo phaikha teisa haino hai, Dina Bondhu Deb. Ang noni comment bo porinai, takhuk chong ang kisa, chini hik kainwi le tanle risi twilai. Abo to jani jani matter do. Tani bagwi amsuk risi twilai. Abo jani jani matter takhuk. Tamoni himale naidi tabuk. Baksa hamjakmani kabang. Hai diba? Amo risi twiyo. Baksa ani bihikno mane bobo buini bihikno bobo focus khaio. Hingke amo hai khe bobo bini bino bui focus khainai risi twijak tongo. But je borok risi twio, amo hai khe bo bini bihikno hamjakya. Number one to. Bo bini bihikno hamjagwino bo bono risi twio. Hingke bihik bo bujina nango bo. Bihik bo oro ma bujinai. Ki ani bwsani tomung bahai. Ang tini buya baksa kisa muni kok saka hingke, ang tini buini bwsai ba baksa eba buini eba chala ba baksa ang muni kisa kok saka khe ani bwsai ano mokol thaio. Nwng saji mano. Nwng bade nini bwsaino kebo siniya. Nwng bade nini bwsaino kebo bujiya. Hingke nwng bujiwi tongo nini bwsaino. Hingke nwng nini bwsaino nwng jodi bujiwi tongkha hingke, nwng nini bwsaini tomung sikha hingke nwng nini bwsaini tomung sina se nangnai, nwng si sidi. Ki ang kisa buya baksa munuiwi sunuiwi kok saka khe ani bwsai ano chaya kwlaijago. Hingke nwng munuiwi ta tongdi amsuk. Khe omo boya. Ki ang munuiwi bo manliya. Ang dol bai tongwi manliya. Nwng nini bwsaini bwskango, nini bwsaini nojore nwng kaham khe ma tongnai. Naithok khe ma phunuknai, naithok khe bo ma tongnai. Nwng nini bwsaino ta sadi, ano risi ta twi de kopal. Ang hamya samung khaiya, ano risi ta twi de kopal. O kokno nwng nini bwsaino ta sadi. Nini bwsaini bwkhao feeling khai ridi. Ki ani bihikno ang risi twinani nangya. Ani bihikno, ani bihikni upore ang amsuk borosa khaio. Ang amsuk borosa khaio ani bihikno ki ang risi twiwi tom khainai. Ang risi twiwi khe ani bodnam singno ang risi twinai se nangya. Ani bihikno ang amsuk borosa khaio. O borosa se nwng bono ridi. Nwng o borosa bono ridi. Ki ani bwsai ano kunu dino obiswas wngya. Biswas. Biswas ni upore biswas tei kunu kwrwi. Biswas kwrwi risi twinai bas doka ta ridi. That all. Dara nono ang kok kaisa sungwi da mano, nwng ano answer da riwi mano? Answer ano kok khaidi, questions khaidi, ang sungnai. I will try my best level to answer. Nini kokno ang answer khaina bagwi ang chaitoknai. Please sadi. Ao dara, Monica sakano, bukhuk Monica, ao dara. Okay, hingke Dina takhuk, bukhuk no sanai, Dina Deb. Sakano, "जिंदगी से सीखा मैंने, हालात कैसे भी हो, झुकना मत, मेहनत करो और रुको मत।" ये सही सिखाया आपने। हिंदी से क्वेश्चन किया, हिंदी से पूछा, तो मैं भी कोशिश करूँगा हिंदी से बात करने के लिए। इतना अच्छा हिंदी तो बोल नहीं सकता हूँ मैं। हमारा त्रिपुरा का एक मोटिवेशनल स्पीकर है, जो हमारा मैडम, सिस्टर, जो सबसे प्यारी है, मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ, उसको प्यार करता हूँ, उसका लैंग्वेज को प्यार करता हूँ, उसका मोटिवेशन को मैं प्यार करता हूँ। सिर्फ मैं ही नहीं, त्रिपुरा का हर लड़की ने उसको प्यार करता है, त्रिपुरा का हर लड़का ने उसको प्यार करता है। प्यार मतलब प्यार, मोहब्बत। हम हर इंसान को प्यार करना चाहिए, हर इंसान को, ठीक है, गलत मत समझो। प्यार मतलब सिर्फ दूसरा साइड का प्यार ही नहीं है, ओके, अच्छा लगता है। तो उसका जैसा अच्छा हिंदी तो हम बोल नहीं सकते हैं, वो बहुत अच्छा मोटिवेशनल है। लेकिन आज मेरा नज़र में वो गिर गया। सिर्फ मेरा ही नज़र में नहीं, सारा त्रिपुरा का जितना भी बहन है, जितने भी भाई है, उन सब का नज़र में। क्यों? क्योंकि वो हमसे मतलब हमारा से, त्रिपुरा का जो त्रिपुरा वासियों से थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे दूर जा रहे हो। मैं बहुत अफसोस हूँ, मैं बहुत अफसोस हूँ इस बातों को सुनकर। ठीक है, मानता हूँ वो अलग रास्ता चुना, हर इंसान का अलग अलग दिमाग है, चुन सकता है, लेकिन हमको दोष मत दो, तिपरासा को दोषाओ मत, तिपरासा को दोष मत दो। हमने क्या गलती किया है? बुबागरा का नाम मत लो, बुबागरा ने क्या दोषी किया है, बस वही कहना है। तो मैं हिंदी से जवाब दूंगा। जिंदगी से सीखा मैंने, हालात कैसे भी हो, झुकना मत, मेहनत करो, रुकना मत। मेहनत करो, मेहनत करो। मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। मेहनत करने वाला कभी हार नहीं होते। मेहनत करने वाला का हमेशा जीत ही होता है। आपका आगे में जीत है, तो आप हारोगे भी है। ओके, आपका अपॉर्चुनिटी आगे में है। आप उस मंजिल तक आप पहुंचने से पहले आपको सारा बहुत कठिनाई मिलेगा आपको, बहुत कठिनाई मिलेगा। ओके, ब्रिज मिलेगा आपको, नाला नाली मिलेगा, नदियाँ मिलेगा, समंदर मिलेगा, ठीक है, नाला के बीच में कांटा मिलेगा। आप हर कांटों को पार करके जाना है, तभी आपका मकसद को मिलेगा। कभी आप गिरोगे, कोई इंसान अचानक से हाई लेवल में नहीं पहुंचता है दोस्त, गिरना भी पड़ता है, मेहनत बोलते हैं उसको, इसलिए बोलते हैं मेहनत। कोई इंसान अचानक से हाई लेवल में नहीं पहुंचता है, मेहनत करता है, मेहनत करता है, मेहनत करता है, मेहनत करता है, तब ऊपर पहुंचता है। तो भगवान ने भी हमको कभी एग्जाम भी, कभी परीक्षा भी लेता है कि उस आदमी को या उस लड़की को या उस औरत को हमने अगर ऊपर पहुंचाना है या हाई लेवल तक पहुंचाना है या उसका सक्सेसफुल कराना है, तो पहले हम उसका कुछ परीक्षा ले, परीक्षा देता है दोस्त। कभी आप पास होगा, कभी आप फेल होगा। तो फेल भी होना है, लेकिन पीछे हटना नहीं है, आगे बढ़ना है। एक बार कदम लिया तो पीछे हटना नहीं है, आगे बढ़ना है। चाहे गिरो, मैं उठूंगा, आगे बढ़ूंगा। गिरेगा, उठूंगा, आगे बढ़ेगा। गिरेगा, मैं उठूंगा, फिर आगे बढ़ेगा। तुम मुझे जितना गिराओ, मैं इतना ही आगे बढ़ूंगा। जब आपने अगर दोस्त, मेरा दोस्त दीना, अगर आपने, जब आपका कुछ सक्सेसफुल करने के लिए कब कुछ काम के लिए जाओगे ना, आपका गांव में काफ़ी लोगों ने आपको, मतलब क्या बोलेगा, तनाव देगा, बाधा देगा, आपके लिए बुरा, माने बुरा भला बोलना शुरू कर देगा। अरे यार, ये लड़का क्या कर रहा है यार, कुछ सक्सेस होगा नहीं, ये आदमी क्या काम है। किसी का बातों नहीं सुनना। अगर आप चाहते हैं कि मैं ये काम करूँगा, ये मेहनत करूँगा, मैं उसे सक्सेस करूँगा, तो किसी का बात नहीं सुनना, बस अपना दिल का बात सुनना है। दिल का बात, ये काम करूँगा, अगर इस काम में मैं सक्सेसफुल हो जाएगा तो मेरा ज़िंदगी खुशी, अगर सक्सेसफुल नहीं हुआ तो मैं क्या करूँ? मैं रूँ या मरूँ? ये सिर्फ मेरे दिल का ऊपर में है। रोना नहीं है, मरना नहीं है, बस आगे बढ़ना है। नहीं हुआ तो नहीं हुआ, कोशिश करना में क्या पापी हुआ, क्या तकलीफ हुआ? कोशिश करो, जिंदगी में आया, कोशिश करना है। जिंदगी में आया तो कोशिश करना है। हम गरीबी में हमने पैदा हुआ है, वो मेरा गलती नहीं है, लेकिन गरीबी में पैदा होके हमने गरीबी में मरना, वो मेरा गलतियाँ है, मेरा गलती है। क्यों? मैं 30 इयर्स, 30 साल, 30 इयर्स, 40 इयर्स, 50 इयर्स का बाद मैंने मर गया, 60 इयर्स का बाद मैंने मर गया, 60 इयर्स में मैंने कुछ भी नहीं कर सका। तो गलती किसका है? मेरा है। मैं कुछ भी नहीं कर पाया। क्यों नहीं कर पाया भाई? आपका पास तो 60 इयर्स था, तो 60 ईयर के बीच में तो आप कुछ ना कुछ तो कर सकना था, लेकिन नहीं कर सका। मेरा गलती नहीं है। किसका गलती है? उसी का। तुमने कुछ नहीं कर पाया, तेरा गलती है, बस। तो यही समझ लेना। सही क्वेश्चन था, अच्छा हुआ। CZ Entertainment, nini kok, nini nok boro bhai? Ani nok to Kamalpuro. Hingke nini nok boro sakadi. Dina ji, hi, hello, BMT, hello, bai Malobi, bai Malobi, mai de chakha sa? Hingke bo saka, BM mwnai chakha nungle? Okay, abore khe Malobi saka, nice, Malobi saka, ang bo nanai, ma nung tamo nanai sa? Nung tamo nanai Malobi Vlogs, tamo nanai? Ano sagradi. Okay, nice. Okay, ang bo nanai. Okay, ang bo, acha, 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 oil, Adivasi. Okay, nadi kok kwrwi. Nadi, yang yang order ta ridi, online nai order ta ridi. Okay. Nokendro Debbarma, ano vlog khuluknani kisa phurung di, please. Ang YouTube ni related video bano ya kho tak phano. Ang wansugwi tongo. Ang pension phainai tei bisi din kwrwi kha ani pension. Hoito ba ang pension phainai norok chakri se man thangno. Chini mwnai Monika toro tongkho line o. Mwnai Monika ta aphuru chakri mano se borok kotor wng thangnai. Ang jephuru pension phaio, ang tei 2.5 bosor tongkho ani chakri. Okay, tamni sanai tabuk hai khe phunuknai. Tei 2.5 bosor tongkho ani chakri. Tei 2.5 bosorni pore hinkhe ang pension phainai. Date fix wngkha, ang bo dino pension okholnai ani date fix wng thangkha. Tabukni simino. Mane umsuk tarigo, umsuk dino, umsuk dino, umsuk tarigo, umsuk years ni. Tei 2.5 bosor khe norok bujidi, 2026, 2026 o ang pension phainai, ang tei baki salia, date salia, month salia, bas year simi ang saka, 2026 o ang pension phainai, aphuru jodi ang kaisa YouTube ni technical text ni relative video banoknai ba YouTube ni relative ang kaisa channel khuluknai hinwi ang chaitogwi tongo, aphuru sukhe ang saimanai, ang saimanliya tabuk bahai khuluknai. Nwng ani gana tongkha khe ba ang nono kaham khe phunuk kamo takhuk. Nini gana kini o kebo sinai tongkha khe nwng borok tini help nadi. Borokni help nawi konwi nwng swrwngwi mannai. Jodi nwng hai phano manya hwnkhe nwng ano follow khe mano. Ani Facebook twi nono text khaidi. Nono comments, text khaiya konwi nini number ano share khaidi. Takhuk, ang kha pore khe chwng ang no baksa kok sanai, kok sawi nono ang phwrwngwi rinai, bahai khaina, bahai khaya. Otherwise, ang yango live video twi khlai manya wngnai. Khe BM Debbarma takhuk, ang bo chakha bai, nwng le tamo live rok o phailiya sa? Malvi Vlogs, nwng live video tani phailiya. Okay. Tamo phailiya sa, miss you bai. Nini video kwtal bo nukliya. Okay. Nono belai no miss khai tongkha chini BM. Okay. Hingke BM, okay, jai hok, bini bai no khatangjak khana, kok kwrwi. Hingke nwng bo live video rogo phaidi. Busy munai, okay, busy tongo. Sri Bankal Mas Studio, hi, are yaar, hi, hello. Sri Bankal Ma Studio, आप हिंदी अच्छा बोलती है। Thank you so much. Thank you. मैं इतना अच्छा हिंदी तो बोल नहीं सकता हूँ, फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि मैं जितना हो सके मैं हिंदी से बात करूँ और मेरा ऑडियंस को मैं समझा सकूँ। जो मुझे हिंदी से बात करता है, मैं उसे हिंदी से रिप्लाई करता हूँ। जो मुझे कोकबोरोक से बात करता है, मेरा mother tongue language कोकबोरोक है और मैं कोकबोरोक बहुत पसंद करता हूँ। कोकबोरोक से बात करना पसंद करता हूँ, तिपरासा लोगों को बात करना पसंद करता हूँ, इसलिए मैं कोकबोरोक से, हर टॉपिक में कोकबोरोक से बोलता हूँ। जो मुझे इंग्लिश से बात करेगा, मैं उससे इंग्लिश से बात तो कर सकता हूँ, लेकिन इतना मेरा mother tongue language जैसा मैं बात नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि हम भी इतना अच्छा एजुकेटेड तो नहीं है, English medium school का स्टूडेंट भी नहीं है, तो इतना, हाँ, बोल तो सकता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं बोल नहीं सकता है, मैं कोशिश करता हूँ बोलने के लिए, लेकिन मेरा जब mother tongue language जैसा या हिंदी जैसा मैं बात नहीं कर सकता हूँ। मैं नहीं कर सकता हूँ तो नहीं कर सकता है, शर्मिंदा का बात क्यों है, है ना? मैं शर्म का बात नहीं है, मैं बात कर सकता हूँ, लेकिन हिंदी का जैसा मैं नहीं कर सकता है। बस कहने का मतलब, कभी गलती होगा तो मैं डरता हूँ कि मैंने अगर किसी ने मुझे इंग्लिश से रिप्लाई, क्वेश्चंस करेगा, मैं उसे अगर इंग्लिश से मैं रिप्लाई करूँ, जे मैं अगर उसमें कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया या मिसयूज लैंग्वेज अगर यूज़ करना शुरू कर दिया, ओके, नहीं, मतलब जो भी है ना, मिस जो स्टेटमेंट होता है, वो जो गलत बोल दिया, तो क्या होगा उसमें सारी, मतलब, अच्छा, जो लोगों ने क्या समझेगा मेरा ऊपर में, ठीक है, मैं तो लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो समझेगा ही नहीं। एक दो वर्ड का वजह से पूरा टॉपिक ही बदलाव हो जाएगा, तो इसलिए मैं नहीं चाहता है करने के लिए। ओके, तो भैया, कौन सा चीज़ है हम पीने के लिए मार्केट में खरीदता है, लेकिन नहीं पीता है, बेच देता, बेच देता, बेच देता है, फेंक देता है। Kok kwrwi, बेच देता है। कौन सा चीज़ है, हमें बताइए भाई। अरे, पीने के लिए बाजार में खरीदता है, फिर फेंक देता है। अरे, पीने के लिए तो खरीदता है यार, पानी होगा और क्या होगा, लेकिन फेंकता थोड़ी है, पीता है, पीने के लिए खरीदता है, पीता है, फेंकता थोड़ी है यार। लेकिन मैं उसका आंसर तो मैं ang thunani muchungkha. Okay, bai. Are wait, akhon jai hok, ang paikha tabuk kisani pore. Hinkhe Dulukma para khuna kha de dada, Dulukma khanaya ble, biyang kha saimaliya mwnai. Biyang kha saimaliya. Tongo dara, okay, hambai. Takhuk, bukhuk Monika sakha tongo dara ne. Dara bo department job khaiba. Ang to tamo sanai tabuk. Live video twi to amsuk sanani to ya. Bas ano question khaya khe ang tei saya bo tongwi maya. Haya da mwnai. Live video twi ani kokno ang amsuk share khainani muchungya. Khaimano, sibai tabuk nwng je ano question khaimani kok ta. Nwng je question khaimani abono ekdige live video twi chwng khainani mana, social media twi ang khainani mana. Hinkhe tei phano nwng sungkha jokhon ang khainai, ang khoroksa Bharat ha kotorni sengkrak, nwng bujikhana tabuk, ang Bharat ha kotorni sengkrak. Okay? Tei bwsa, tei mungsaya, nwng kaham kheno bujikhana, Bharat ha kotorni sengkrak ang. Okay? Hinkhe Nokendra nwng bo department employee khwlai ba takhuk aiko saka ang. Nwng bo khana khana. Jai hok, abo tei kustaya. Baireo job khlaio Mithun ji. Ang baireo no job khaio. Tei phano ang sai rikha tabuk. Hinkhe jai hok, je bujinai to bujinai, je bujiya hinkhe to ang tei kunu khainani kwrwi. Ang totally bumung to ang sai sanani bagwi tam hai ma tongjago tam. Okay, so ani takhuk tei bukhuk song bahai tongbailai norok takhuk ani video no like khai kongkhe please kisa like khai di, baireo job khlaio Mithun ji, okay, kok kwrwi. So like khlai di norok like khainani bagwi, hi hin bro. Hi hin. Hi hin bro, mane buji manliya. Hinkhe norok tamo sanai tabuk ani video no like khai di, baksa baksa like khainani option maya wng thangkha hinkhe ang sawano jotoni yagra bakhani right corner o click khai di, jotoni emni to chini left corner o tongo, tolani left corner o like ni option tongo, jotoni saka o, o jaga kwrwi hinkhe jotoni saka o tinta dot tongo, three dot, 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 okay, dot, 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 tinta dot click khai di, abo khe tola phaising phai di, left side o like ni tham option phainai, o jaga like khai di. Please, jotono ang koijao, like khai di, sorry, Jai Hind bro. Thank you so much, ang belai no hambai nwng ano hai kok samani bagwi, hinkhe nono bo hambai, nono bo mwnai, Nokendra Debbarma no, tini takhuk no. Hinkhe please, norok jotono je nai tongnai takhuk chwng like khlai di. Hinkhe ani video o ang kaisa chini bukhukjwk Tanushree Tripura ni twiya kono chini motivational speaker ni kok twiya kono ang kaisa kokno ang sanani bagwi muchungmani ang kaisa saka. Ang live video tini sali ang bini kokno twiya kono ang khana o video viral khainai, chaitoknai. Je mansak ang horo chwrwk ang tini video banangmani kaham khe banang manliya. Ang miya o bini kaisa wrong statement rijak kha ang. Mane wrong statement mane ang bini borok kaham kaham kok sajak kha ta. Kintu actually khe amo hai ya. Bo chwngno se kagwi thana nai tongo tabuk. Ang bini bagwi bahai kaham kok sai mansinai ba. Belai no dukho nangkha ang bini kokno ang khanawi. Bini je yapri selmani nugwi konwi. Belai no Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Jai ho. जय हो, अब ये तो हम सभी ने बोलना चाहिए भारत माता की जय, जेहेतु हम सब एक भारतीय बासिंदा है, हम सब इंडियन है, तो thank you, कोई बात नहीं। Bachwi ni bara le, boro ba dara, bo tongo agor, para o para da, bini para hinkhe to wngo o, bo khe Ompini, Ompini, ani bai nini bachwi ni para kisa chalaio. Chalaio ta chwng para to. Hinkhe tabuk to nogo no. Hinkhe tei sabo sabo to like khlaiya kho, please kisa like khlai gra di do. Ani koimung Monica, okay, hambai, thank you. Mwnai Monica nwng like de khlai kha. Ui ang twi tham rikha mane channel o like de khlai kha. Hinkhe ani channel o kwtal hinkhe agar mera channel mein naya hai to please comment kijiye. CJ Entertainment जी, आप अगर नया है मेरा चैनल पे तो कमेंट कीजिए, प्लीज कमेंट करना मत भूलिएगा। और like, sorry, subscribe कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए और साथ में bell icon click कीजिए ताकि मेरा हर वीडियो सबसे पहले आपके पास रिकमेंडेशन जाए या नोटिफिकेशन जाए। ठीक है, to joto ani takhuk tei bukhuk songno ok, ang khaijak, okay, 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 hambai, hambai mwnai, hambai jotono no khainai dada, okay, belai no hambai khlai di, norok like bo khai di, tai subscribe bo khaina bagwi ta pok di, nini charai le khorok bwswk, I have two child, khorok nwi ani charai mangnwi mwnai, nungni kada kaijak kha sagra di, ang khe kaijak kha, ani charai mangnwi tongo, chikonsa, kotorsa, naithok naithok charai mangnwi, ani life ni tamo sanai tabuk. Borokni bagwino ang kwthang tongo, borokni bagwino ang kaham tongo, joto kisu ani samung borokni bagwino. So, tei bahai tongbai tei ani joto takhuk tei bukhuk song ani kha kuar maya gwnang Joto like, subscribe khai rwkha. Okay, hambai. Thank you so much. Belai no hambai. Ani video rokno bo norok naidi, share khaidi, norok hachajak hwnkhe. Jeta ang video banogo, o video no ang public khaio, norok hamjak hwnkhe share khaidi abono. Tamoni bagwi norok je nukmani hai khe buibo nukthuk hino ta. Norok je bujimani hai khe buibo bujithuk. Facebook o share khaidi, YouTube o share khaidi. Amo hai khe norok kaham, mane buino bo khanana ridi. Jodi hamjak khe, hamjak khe to no problem. Dina Bondhu Deb, Dina Bondhu Deb, khao belai pherang kokjak kungthai bara rok thumjakya ni bagwi. Abo mwnai tamo sanai hai da. Ani tebo like khulai ka dada hambai. Ani tebo mahaino ang sak bonai je bumsuk. Ang ani khe mokol muri klai do, ang bisi kok saimaya amhai kok. Ani dophano ang belai no hamjago. Dophani bor khilap ang kebo o jaga bo do, ang tongmani jaga o bo. Ang tongmani jaga o bo, ang baksa chakri khainai, ang baksa samung tangnai. Ani samung khaimani beparo kebo jodi hamya kok sakha hwnkhe, ang abo bo ang jolijago. Hinkhe tabuk ang samung khaimani jaga o se bui ano jete mete, mane buino bui jete mete kok salaikha ang jolijago hwnkhe, ani je ha o tongo, ani achaimani ha, ani thwi thansa je Tiprasa hinjaknai, bini upore bui hamya samung khaikha hwnkhe, hamya kok sakhe, ang tamo joliya tongnai ba? Ang bwswk jolinai? Jolio. Of course, tamo joliya tongnai ba? Belai no afsus wngkha ang. Phiya ba tamo khainai chini borokno bumswk bujoknai sadi. Imang da wngkha, mukthang da wngkha, ang saisi manliya. Je bwrwi, je bukhukjwk chini Tiprasani bagwi, Tiprasa bukhukjwkni bagwi, Tiprasa takhukni bagwi kok motivate khaio, motivational khaio. Ang khe bono sao, bo khoroksa chini Tripurani bukhukjwkni bisingo motivational speaker. Hindi motivational speaker, chini Kokborokni, chini Tiprajwkni, chini Tiprasani bagwi amswk kaham kok sao. Salsa bo sao ang buini, mane ang omo hai jaga o thangya, vote rimani jaga rogo ang thangya, mane koto sao. Tini phung ayo ang bini kaisa statement nugwi ang belai no afsus wngwi thangkha. Borok se naidi, amswk kok sawi tongnai borok se. Tini kichani bagwi bo tamo saka o kogo, bo poila bubagra thani map sano. Nini uansukmung bai, mane nwng je hamjakmani, ang hamjakmani borabor wngnai, but ani lama kisa alada wngkha. Ang nini asirbad sano bubagra. Ang bono saka ta. Amo hai khe koto kok sanai, koto borok tongo, koto borok thangkha, koto borok phaikha. Hai da, koto borok thango, koto borok phaio. Kintu nwng ani mung tana di. That means Tiprasani mung tana di. Nwng thang di. Bubagrani mung tana di. Nwng thang di. Ang belai no dukhu nangkha o kok khwnabai ang tini bono bini statement nugwi ta. Even ang miya o mohai khe live video phaiphuru ano khoroksa takhuk ano question khaikha. Chini bukhukjwk Tanushree ni bepare nwng tamo sana muchungnai. Ang saimanya aphuru, ang dukhu nangkha tabuk tamo sama ang bini last video ang nukliya bai. Bini last video o se omo hai statement tongo, but o last video ang naijakliya. O takhuk ano comment khai samani pore kheno ang bono kicha borja ang uansukliya bini bagwi, mane negative ang uansukliya. Positive se uansuk sio. Positive se uansuk sio ang, okay? Hingkhe ang kisa phano uansukliya o jaga o. Ang bo ang bini kaham kaham kok ang sai khwna dikha. Ang bini kaham kaham kok sai khwna dikha. Hingkhe ang bagwi no, hingkhe ang phai tongo, kisa pore. Kisa 1 minute takhuk song. Okay. Hingkhe ang bagwi no, ani yang bo call phai tongo, hingkhe ba ani call ma khaika. Okay. No. Hingkhe dara nwng Christian da na Hindu? Ang Christian ya, ang Hindu no. Ang Christian ya, Hindu no takhuk. But ani thani, ani bagwi kuno Hindu kwrwi, kuno Christian kwrwi, ang jotoni, joto ani bagwi borabor. Chini Christian takhuk tai bukhuk songno jephuru chini Hindu rok appeal khaikha chini borokno, chini dophani bai chini dophano. Chwng Tiprasa bai Tiprasano Christian ST certificate cancel khainani kok samani. Ang sakno belaino jolijak, ang kok bo saka. Aboni against ang kok bo saka. Norok nukha na. Hinkhe tei tamo sanai ba? Jani bo jani ta bo. But ang sudu Tiprasa simi se hamjago. Tei kusta hamjakya. Na Hindu, na Christians, jotono borok. Dormo jani jani. Nwng jephano khaidi. Dormo bai chini dophano ta sakakdi. Amo se ang nai. Christian wngthok ya Hindu wngthok. Ang just Tiprasa. Okay. Tiprasa ang thansa khe tongna muchungo. Tei common sabo saboni phaikha tei. Aswk kuduk kok ta sadi. Common se pori di. Ha? Common no pori tongo, but kok bo paiya bola. Kok kore. Hinkhe chini takhuk BM ni kokno ang kisa pori sani. Dara nwng like khaika. Dara ang like khaika. Dara chi, dara chi chi ma pungo. Khorang bai dara, khorang bai dara ang tongnai, ang tongnai, tongnai nwng bai. Thuya sak, masingni sal o tolsa, masingni sal o tolsa ni twi rankha. Chini Tiprasa swraimung nangkha dara. Abono agio bo chwng uansukya, chwng buini swraimung chama haino, tabuk bo naisidi, tabuk chini bubagra, chini kwthar bubagrano chwng hamjakya, chini borok hamjakya, chwng bini logi riya, chwng buino, bui bui hinwi chwng thango buini bosongo, aboni bo swraimung ma chanai no chwng. Chwng chini tabuk presently maina simi chwng uansugo. Sak sakno tabuk chwng kathang khe thangnani bagwi. Kintu chini future ni bagwi uansukya o bororok. Ang tabuk command pori di ano command phaijak. Ang command no pori sinai, ang amsuk kolok kok saliya. Jokhon tei chini takhuk ano saka command pori di, kok kabang ta sadi hinwi saka, ang kok kabang bisi saliya. Command no pori sinai Marlin Debbarma. Nwng boroni wngkha dara? Hambai Marlin, bukhukjwkno, ang wngkha Komolpurni. Nwng boroni wngkha sagradi do, please kisa comment khai kwnwi, ang belaino chajago. Belaino hamjaknai nwng ano saka hwnkhe, belaino kha tongthoknai. Nwng boroni wngkha Marlin Debbarma bukhukjwk. Nono phai kaham. Tini poila nwng ani channel o phai kwnwi comments khaikha, ang belaino khusi wngkha. Nokendra Debbarma, I love you so much, brother. Thank you so much. I love you too. I love you also. And I love you all my Tiprasa peoples. Jottono ang hamjago. Jotto Tiprasano takhuk tai bukhuk jottono hamjago ang. Tai samung bo jottoni bagwi no tangwi tongo. Thank you so much. Ano hamjakmani bagwi, norokni hamjakmung ang manwi tongkha ang khusi mano. But norokni hamjakmung ang manwi tongo. O hamjakmungno ang magna khibiya. Ang agi bo sao, ang sab somoi no sawi no tongnai. Norok je ano support khaimani, o support ang magna khibiya. Ani YouTube ni income phainai, ba ang pension thangmani pore ang jesa phano income phainai. Ang others income source khainai, other business ni planning khainai, o jagani income je source manna income phainai, ang protek income ni rang no 5% ang kwrwi nukhungni takhuk tei bukhukchwngni bagwi ang donation khlainai. Abo ani wada. Abo ang agini simi uansukmung tei ang khainai. Every month, je month o ani income phaio aphuru. Just norokni hamjakmung bagwi simi se. But ama kheno hamjakmung riwi tongdi. Hambai norok jotono no, eka Nokendra Debbarma twini sikomuk, sikamuk. Twini sikamuk, twi romuk kakya. Twini sikamuk, twi romuk kakya. Chini Tiprasa rok le kopal se, kopal se birman se kakliya. Ha. Teisa porinai ang. Twini sikamuk, twi romuk kakya. Chini Tiprasa rok le kopal se birman kakliya. Haino mwnai, tom sanai ba. Haino. Chini Tiprasani birman kunu dino kaknai ba? Kakya. Nwng jesuk phano chaitok di, kakya. Chwng chaitoknai kakrina bagwi, kintu haino hai kuno khoroksa khoroksa se phainai. Chwngno sakaknani bagwi, birman khiklainani bagwi. Mungsa mungsa lama katinai, hamya wngnai, birman Tiprasani. Chwng thansa tongmani kwrwi, chwng hamjaklai tongmani kwrwi. Khoroksano khoroksa kaklaio, khoroksano khoroksa naislerlaio, khoroksano khoroksa dabilaio. Sabono chwng bai khe hamjak manai ba. Chini phaikha hakheno hai, takhuk Dina Bondhu Deb. Je Tiprasa dopharokno oroi poroi khwlainani chaitok tongnai, borok swrai swraimung chanai, please. hamjak pirdi. Abo to obviously wngnai no wngnai, tamoni wngya tanai ba. Nwng oroi piroi je borok tabuk naidi. Ang miyani kaisa statement ang tisa khnai saya ang khna di se bono. Baksa baksa borok tamo sa sai man. Chini borok no, chini Tiprasa no. E, umtwi borok le Hindi kok sao, umtwi borok le chini kok si maya, Tiprasa kok si maya. Bo Tiprasa kok si maya hwnkhe bo bahai khe norokno samrokno bahai khe norokno thansa khainai. Thansa, thansa, thansa hinwi chikhuk tongo, kuno maya. Are thansa, bo Tiprasa kok maya phano si, bo chwngno hamjagwi, chwngno thansa khaina lama tubui phai tongo. Phiya ba nwng khai, nwng le Tiprasa kok mano bwle, nwng tano thansa twi maya wng, nwng tano thansa khe tongwi maya wng. Je borok Tiprasa kok maya phano si bo chwngno hamjagwi thansa khai tongo chini manthai manani bagwi. Example ang kaisa sai khna dinai, ang thani kunu manwi kwrwi tabuk example rinani bagwi. Ang kaisa video bano kho, kaisa example no please khna di. Ang tabuk ani yak bai ang example ang rinai. Do, ang thani kunu manwi kwrwi scale tongkha ang buji mankha mo. Iko. Umo kaisa, mone khaidi mo scale. Umo bai, umo. Okay. Just example, ang thani kunu manwi kwrwi ni bagwi ang chai tongkha. Yang rok no u bai wngya. Jai hok, ang mono khainai. Umo bai, umo. Chini manthai, chini rights, abono chwng tomo umsuk jorao thangkha hinkhai chwng mannai. Oroni simi chwng yapri ma selnai o jagao. Oro thangkha, oro sokha hinkhai chwng mannai, chini successful wngnai. Chwng agibo tini bai 2 bosor age, 2 bosor sakang ya, 3 bosor sakang, chwng umsuk phano kuchugo kaui maya. Umsuk ni kheno chwng tolao okhor thango. Okay, just example khana di please. Umsuk kheno chwng tola okhor thango. Umoni bwsa kai maya. Kintu tabuk je borok dopha wngo Kokborok maya, Kokborok maya hinoi phainai. Bo Kokborok maya phano chini manthano manrina bagwi oroni simi umsuk jora kaui thangkha, umsuk jora. Tei kisa se tongkhu, tei kisa jaga se tongkhu chini manthai manani bagwi. Kintu oroni simi chini borok tamo tola kwlai thangbaikha. Baksa borok tola kwlai thangkha. Joto borok yago baksa borok tola kwlai thangkha. Tamoni bagwi, saboni bagwi khoroksa khoroknwi leaders tongo, je khoroksa khoroknwi leaders tongo. Rang manani bagwi. Borokno bui rang horwi tongo, benefit sabo man, borok mano. Hinkhe tabuk ano bui rang hokhe se ang samung tangnai bwle, ano borok rang horo, ang tabuk buino pirnai. Hinkhe je borok pirjaknai rok, borok kunu din rang da man, benefit da mano, manya. Kisa rang manai, kisa ri manai, nok kaisa manai, o nok kaisa o ani future complete wngya bai, ani future wngya, ani bwsajwk tongwi manya, ani sukthai tongwi manya, ani future brightness wngwi manya o jaga o. Ang simi se wngwi manai tabuk ang. Kintu tamo khoroksa khoroksa hamya leaders rokni bagwi joto ya khoroksa khoroksa, khoroksa khoroknwi bongni bagwi oroni simi tola okhorwi tongo. Ari tikisa naisingna ba, tikisa naisingni dojjo lomboi, amsukno dojjo lomboi tongkha khe tikisa naisingni oroni simi tikisa thangdi. Tikisa bhal kang khe chwng chini manthai se mankhamo bwle, mannai bwle. Phiya ba chini borok abo naisi, abo uansukya. Masi manglak, masi manglak, rang se naisugo. Chini dophano hamjagwi je tongnai takhuk song, borok dophano, borok rangno hamjakya. Borok hamjago, borokni main mudda hwnkhe tamo dophano phiyoknani, dophani hamkrai nainani. Chwng tabuk phataro thangkha khe bujago, bujakya da? Phatar school o thango, college o thango chwng bujago, bazar thango chwng bujago. Chini SDPO saheb ni bwsajwk bwsla safety kwrwi. Nwng ang borokni safety tongnai sadi do. Borok safe kwrwi chwng borokni safe wngnai. Chwng feel da khe ang safe wngnai. Feel ya. Chini in future o tamo wngnai. Je tabuk chikhuk tongnai chwngno alada khaina bagwi bini bwsajwk chwng tamo wngnai, bini sukthai tamo wngnai. Bo wana uansuk o future ni kono uansuk ya. Kintu tabuk uansuk, tabuk khai aphuru uansuknai bo tabuk uansuk ya. Hai diba? Hinkhe amono chwng chini ADC area o jodi kaham school tongkha hinkhe, kaham college tongkha hinkhe, kaham hospital tongkha hinkhe, kaham shopping complex tongkha hinkhe, chwng buini jaga thangna nangya. Chwng buya baksa bujakna nangya. Chwng gongoi tongna nangya bwle buya baksa. Bas kisa rang kisa manmani bagwi sak sakno building tangnani, nok kaham tangnani bagwi. Kisa scot man tongmani bagwi sakno phalwi berai dio. Kuno phano uansukya. Aboni bepar ang bisi tei sanani muchungya takhuk song. Amtwi hai kok rokno sakha hwnkhe ang bo belai no jolijago, ang jolimani se phaio. Kubui kok sakha ang sana muchungya. Haiphano ang ma sakha. Nwng chini Sir Prasan Kanti TSR no thangmani nwng belai no Nwng bahai wngjak kisa sadi. Bahai wngnai ba? Ano sadi takhuk, nini bwkha bahai wngjakha? Bo thangmani. Bo Telemura o, Telemura subdivision o bo SDPO tongmani, subdivision o police officer tongmani. Oro kaham samung tangwi tongkha hinwi bui bono mokol phaikha. 2 bosorni bisingo, 2 years ni bisingo bono o jagani transfer khai rohorkha, boro Amtoli o. Amtoli o bono tubui phaikha. Boro bwswk tongkha, 2 months aswk se tongmaliya na himba tongjago. Tamni karonai bui mokol thaio chini borokno. Kaisa SDPO ni bwsajwk bwsla safe kwrwi. Tamo nwng safe wngnai, nwng safety wngnai? Wngmaya, ang bo wngwi maya. Bahai khe wngnai ba? Nwngno sadi ano. Ba chini borok wansukya mono. Bujikha? Borok wansukya. But future o wansuknai. Chwng thansa kwrwini bagwi. Takhuk song. Ang salsa abono twiya kheno ang topic banoknai. But ang banokya kho tabuk phano. Hwnkhe ang banok le tamo khainai sadi do. Ani kokno le koijono khananai. Mithun bo kaisa mamuli sa public si. Sabo khananai ani kokno. Hai diba, kebo khanaya. Hwnkhe amo to ang le belai kosto wngjago. Kosto sa maya tongnai ba. Nango. Nijini bwsajwkno buwi tongma nukha hwnkhe sabo sadi ano, sabo naisugwi tongwi manai. Ang le tongwi maya. Ani bwsajwkno bui buwi tongma nukha khe ang bo bunai thangwi koni bono. Ang bo bunai belai. Tamole buya tongnai ba. Sabo naisik tongnai khe ani bwsajwkno buwi tongma nugwi kwnwi. Tini Sir Prasanna Kanti kok saphuru bo jephuru Surang Chatini Ajit Debbarma bai baksa kok saphuru. Surang Chatini Ajit Debbarma bai takhuk dara Ajit bai baksa kok saphuru. Bo mokolni muti kwlai twtwi. Dara da Ajit sao bono aphuru. Bo, "Sir, ang le chini Tiprasa rok tei bwswk bui bai satokjak sinai," hinwi bo kap khana. Kisa mokolni muti kwlai khana bini bo. Ang je wansukmani ta. Hinkhe ophuru bobo kok sao naisik naidi. Ani bwsajwk khakrwi sawi tongo babu hinwi ano sao. Bo tomsa uff hinwi bo kabo. O kokno khnawi sabo mokolni muti kwlai tongnai. Khanadi. Ani time se mokolni muti kwlainani bagwi bisi somoi nangya. Phano kwlai thung ani. Hinkhe abono khna khe ang bwswk dukhu nang. Hai diba, hor bo thukka. Bo bo sakam ya bo ang. Kisa kothok kok samani, belai no bukhurok sawi thangbaio, hai haiya, kokrok luaio, hai diba. Jora le thango, jora le phaio, chini ha le sulaijak ya. Borok bai borok hamjak lai ya. O borok le kobor bai baksa sak ni ha no le buino bak nai rok, borok le butua rok se dara. Haino tabuk mwnai norok please kisa support khai dari chini mwnai no, chini mwnai BM no. Bo bini kok tangni bisingtwi, kokthumani bisingtwi bo chwngno amswk khna totok khai, norok pori naidi bini comments, bo comment o tamo swijak. Okay, bini comment o tamo swijak, abo pori naidi. Bini comments o, comments ni bisingtwi bo kok tang swi, kok tangni bisingtwi bo chwngno bujoknani bagwi chesta khaio. Khe belai no khusi ni kok, belai no kaham kok. Haya diba? Hinkhe kok kwrwi abo jani uansukmung. Khana bo ang teisa jora mankha hinkhe ang phainai nong bwskango. Norok ano kok sungnani muchungo khe sungdi, sungwi mano aphuru bo. Questions khaidi ano. Haino chwng kok lapchap lainai. Hinkhe ang bo hor bo thukka. 3 hours wngnani tei kisa khe ang bo rest khaisinai, lep wngsinai. 3 ghonta complete wnggra thuk kisa. Hinkhe tei sabo sabo tongkho ani takhuk tei bukhuk song comment khaigra de kisa. Kisa comment khlaigra de, Narendra chini, Narendra takhuk kok saka chini yango acha, sabo sabo tongkho, Malabi Vlogs tongkho, ano kisa comment khaila please. Chini yango lama sulai, lama sulam, lama swnam laimani je leaders rok le belai no rang chalai tongkha. Borokno nini video ni bisingtwi kisa khwraidi. Abo Kaisa content bo mana nango mwnai, kaisa mane tabuk tamo sanai ang. Borokni beparo kuno video nukha hinkhe, ba borok kuno kaisa kok samani video tongkha hinkhe, borokni bukhukni kokno twiwi eba borokni je samungno twiwi content okhoro ta bukhukni. Iya khe chwng bukhukni kok okhordi maya wng thango. Ang chai tongnai, amo hai khe je rang chanai rokni sak sakno borok nosto khaio. Nijini ha, nijini para, nijini ADC o jaga develop khai maya. O jaga develop khaina bagwi chai tongna nango chwng. Kintu tamo khai buini jaga khe khaimaya go thangwi konwi. General area o thangwi konwi, ama khe dui number ni kam khaimaya manjago. Hingke chwng je dui number khaimani actually khe abo saboni dos herman. Bini saka bo dos ya, dos chini sago se, chwng public ni sago. Poila to bono kok sana nango. Dui number ni kam khaina hingkai nwng nini kamno tabukno mwthak rwdi. Number one, kamno suru khaya sakano para o je para o kam khaio ani kok chajak sadi. Ang tong kudar hinwi Roton Kumar Mayor hambai mwnai. Ani kaisa kok last kok abani tabo ano mwnai samani kok ang joto kok to saiman ya. But ang kaisa kokno sanai, kaisa para o community guide tongo. Community khulukdi, team banokdi. Para ni development ni bagwi, chini para ni. Hingke o para ni development ni bagwi nok tamo khainai. Jemon nong para o tabuk mwnai saka, rang chalai tongkha, belai no rang chalaio contractor rok. Poila to notice bono ridi, club ni hoite notice ridi. Nwng judi dui number ni kam khaina hingkai, tabukno sadi. Nwng o kamno tabukno mwthagwi thangdi, kam suru khaya saka. Nwng jodi dui number kam khaya hingkai, o jaga nwng kam khaidi. Jodi nwng dui number khaimani bising, nwng dui number khaya hinwi samung tangmani pore, nini samungo dui number manjak kha hingkai, manjakmani pore nwng tamo majrano nanani bagwi nwng raji tong. Kaisa statement nadi bini thani. Kaisa video record khaidi. Kaisa application o bono signature nadi. Ki ang nini jaga o para o kaisa road, usuk number road ang swnamnani phaio, ba bridge swnamnani phaio, ang o jaga kuno duplicate khaya. Jodi duplicate khaimani tongkha khe ang o jagani norok ano je sajai rina muchung, ang o sajaino ma raji tongo hinwi kaisa statement nadi. Video record khaina rwdi permanent. Iba khata o phano nwng application type nwng bono swina rwdi. Tai continuously kaisa borok follow khaidi bini samungno. Bo duplicate samung da khai tong ya khaiya. Duplicate samung manjakha, nwng o jagano bono romdi. Jephano khaidi. But tini komse kom tei masa borok le sinai belai. Abono sao, kam khainai pai thangkha. Tabuk nini kok kaisa muitu mankha. O swkango kaisa ang video nukha. Drain sanamwi se paikha. Ordek mordek sanamwi se paikha. Hingkhe oboni bisingo bo borok mana khaikha. Mane drain no belai no kotor khe khulkha. Chini jaga nai pebekha. Are yar, nwng tini da nuk hino. Ang samani khe nwng tini da nuk. Bo jephuru khulwi tongo, aphuru no nuk khna belai. Aphuru no mana khaidi. Tabuk nwng khul si paikha. It bo buksai paikha. Hingkhe nwng tabuk khe tani mana khai. Aboni saka nwng tamo mana khaimaya ba nwng. Tabuk mana khaikhe to tei wngliya belai. Aphuru nwng mana khaidi sakang boriya taki nini ha bo magana thangliya. Rang bo magana thangliya. Somoi bo borbad wngliya. Bas. So, Dina Debbarma hai nokphang, acha, ha nokphang no, ha nokphang mani kok borok maya hinai rok, maya hinai rok dopha ni dalal si borok. Right. Maya le tamo maya tonai ba hino. Nwng do chai tokra naikha nwng wahai suk. Nwng chai togwi naikha, sagra di do. Amhai na, mane o borok no si, je borok sao, je borok sao ki, chini mani kok borok chwng maya tai. Ha nokphang no mani kok borok maya hinai, maya hinai rok dopha. Acha, nwng bo kokno sakang buji maliya, mane mani kok borok ni Roman script no manya hinai sanai rokni kok da saka na, chini kok borok kok sanani rwngya hinwi sanai. Jodi ang buji maya, jodi ang buji kha mo kok borok mani kok borok Roman script no manya, mani kok borok Roman script no chwng kiphilwi manya hinwi, chwng manya hinwi samani o kok da. Jodi ama hinwi saka hwnkhe ang sungna muchungo o borok no. Nwng sakang bade chai togwi naikha, chai togwi naidi, chesta khaidi. Kintu chai tokmani kwrwi. Hai diba, amai. Ka ha nokphang no, ha nok nokphangno mani Kokborok maya hinwi rok dopha dalal si borok. Abono ta mwnai. Hwnkhe, ari. Chini mwnai ni comment rok oro phaikha, ani rok kheno nukjakya. Oro khe phaikha. Mohai khainai borok nijini yathek no tanwi hao phobmani si kwlaio. Haino, kaham no. Hao phobmani no kwlaio nijini yak no, nijini yak, mane nijini chwng khe sao, nijini da bai nijini yakung no tano ta. Hai diba? Nijini da bai nijini yakung no tano. Hai diba? Sak sakni yakung tanwi khiklaimani haino kwlaikha. Jo hor, hor thukha, hwnkhe ani takhuk tei bukhuk chwngno 3 ghonta kaui thangkha, belai no hambai norok ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Khanao jora mankha khe haino hai norok baksa malai phinai, ani live video phai tongphani bagwi ang belai no hambai norokno yapharo. Jotto takhuk tei bukhuk chwngno khabai, khabai khukbai hambai yapharo jotono no norok ani ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi ani kok sathani kunu advice khlaithani ba kok sathani chaya tongkha hwnkhe ano nakarjadi, ang norok thani maap sano, ang je mansak ang try khaikha norokni kokno ang reply khainani bagwi. Jodi chaya tongkha ano nakarjadi hinwi ang, norok ano nakarnai hinwi ang kha kaijao. Hingkhe aboni bisingtwi je ang bai kwrwngwi tongnai takhuk Dina specialist, tini mwnai Monica, Matong Gaming, hingkhe BM Debbarma, takhuk Dina, Roton Kumar Singh and tai everything takhuk Narendra Debbarma, tai joto ang bai kwrwngwi tongnai takhuk tei bukhuk chwngno belai no paiphlai hambai norokni bagwi tai jotono no jeta ani viewers rokno please norok like khaiya kho ta phano like khaidi ani video no. Hingkhe subscribe khlaiya kho hingkhe subscribe khlaina ta pokdi tai subscribe khlaimani loge loge bell icon no click khaina bagwi ta pokdi takhe ani protek video prothom sakang nong thani thangnani bagwi. Hingkhe norok super chat ani thani ekdom super chat khulogwi thangkha, super chat khulogwi mano, join khulogwi mano, baki nokni upore. Ani upore norok je khlai muchungkha khlai mano, baki nokni like khai ani video like khlai di, je like khlainani option maya omo hai jaga o, prai jaga o maya wng tongo hwnkhe jotoni saka o, jotoni saka o right corner o tinta dot tongo, dot, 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 three dot tongo hai khe rijak, o three dot o click khai di, left corner niche o tola o, tola o like ni option tongo, o jaga norok like khlai mano. Please norok jodi chajakha khe ani video no like khlaina ta pokdi. Hingkhe amo bwsa kwrwngwi tongmani bagwi norokno ang belai no hambai. Hai kheno chwng chini phainai bwskangni salo chwng hai kheno teibo chwng pal baksa khe motha kaisa khe thwi thansa khe chwng samung tangnai kok lab chwng salainai. Hai hingkhe amo bwsa kwrwngwi tongmani bagwi joto takhuk tai bukhuk chwngno hambai chini Monica mwnai no bo nwng amo baksa sob somoi no kwrwngwi tongo. Last time bo nwng amo baksa kwrwngwi tongkha tini bo tai jotono Narendra takhuk bo hingkhe BM takhuk bo hingkhe jotono jotoni mung to sachuk maya jotono amo baksa kwrwngwi tongo hingkhe belai no hambai. Norok jodi live video, YouTube rok khaikha hingkhe ba belai no khusi wngna live video rok khai di. Hingkhe o jaga bisingo sab sao YouTube video chalok, sab sao YouTube rok khlai. Hingkhe mwnai Monica nwngbo ang nono bo koina muchungo nwngbo YouTube ni video rok khlai di. YouTube twi nwng income khaina bagwi lama rok bo naituk mano. Hingkhe sudu YouTube twi ya Facebook twi bo. Ha, Facebook ni twi kok khna kha kok sanai. Facebook hamya kok hinwi bui sao, hamya kunu ya, kaham bo. Hamya ni phaising khe nwng jesa phano khai di hamya wngnai. Kaham ni phaising khe nwng jesa phano khai di kaham wngnai. Okay, kaham hwnkhe kaham, hamya khe hamya. But kaham ni phaising no thang di, kaham ni lama no naisik di. Hingkhe Facebook tongkhe Facebook twi bo nwng income khai mano. Ayang khe bo nwng kaham kaham nini contents tongkha khe video banogwi mano nwng. Hai diba? Kuchuk twi birnai lenju. Kuchuk twi birnai lenju. Lenju, thwi kwrwi. Chini Tiprasa rok thansa kwrwi. Hai hida tongnai. Hani borok rok kisa suk wansuk nai di, wansuk nai di. Kamini borok mai masa phai di. Chwng joto chuba lainai. Belai no hambai mwnai. Chubana nango chwng jotono pal baksa kai. Jani major problem chwng borokno chubana nango. Chwng chubaya kai sabono chwng tei chuba lainai. Hai diba? So, thank you so much. Jotono hambai tei hor kaham. Ani mwnai songno, mwnai BM no haino hai last te paithak dige ang thank you so much. Paithak last comment khemani bagwi. Nini comments ang belai no tongthokjago. Nini comments rokno nukha hwnkhe. Okay, hingkhe aboni bisingtwi ang Chini joto takhuk tai bukhuk songno paiphlaiya hambai ani toropse. Jotono hor kaham tai imang kaham nukdi. Khanani phungo haino hai chwng kaham khe samung tangnai, kaham khe yapri selnai, kaham jagao chwng thangnai, hamya jagao chwng focus khaiya, kaham jagao chwng focus khainai, kaham khe chwng yapri selainai. Haino chwng kaham kok salainai. Next o ang jephuru live video phaina bagwi chance mano ba jora mankha khe ang no bwskango live video haino hai phai phainai. Jotono hor kaham, joto Tiprasa takhuk tei bukhuk songno ang belai no hamjago, ani kha bai khuk bai jotono hambai. Good night, bye bye joto Tiprasa takhuk tei bukhuk songno. Bye bye.